Vá, wow. Ég elska þetta stef. En árum koma öðru, þá langar mig að minna bara á Barjón Mosó. Við heyrðum í Ólafalum helgina og spurðum hvort að ég hafi ekki verið gott að fá frí kvíta svona. Hann sagði hló, hann hló og sagði frí. Þessi var helviti gúr hjá okkur. Nei, hann stóð vaktin alla helgina og svo litt eldi björnum og veitingunum út. Litt af ekki kíkt á hann, en ég er á leiðinni í vikunni. Djöfla tertuna. Gulróta tertan. Já. En að sjálfsverið með, þú veist hvað erum við líka? Súkulega kakkan, ísinn. Skulum aldrei gleyma henni. Nei, menn sofa henni. Já, ég geta gert það. En byrjum bara á því að bjóða Alfreð Finnbóðsson framherja Augsburg hjartanlega velkominn. Takk hérna fyrir. Atvinnum maður í knattspyrnu meir en áratug og einn á okkar, já, bara bestu fótboltamönnum. Ég ætla bara að stendur hérna. Við erum strafskominsleggi. Já, bara einn á okkar allra bestu fótboltamönnum sem við mátt. Bara, að fólta þeim. Okay. Þú eru bara að taka þessu. Það er ykkar orð. Já. Ég er að lifa með því. Tek því. Við fáum ekki í sammála. Kemma ekki bara rokafullur út af því eða, þú veist, Jú, allir maður verður ekki að taka út af það Strax komin í gildruna, sko, við erum búin að leggja út allt hérna. Já, þetta byrjar erfilega, og vara mig við, sko. En þarna, nei, gaman að vera komin. Sko, við höfum stundum verið með bónusspurninga, Birgir. Já. En núna erum við með bónusspurningu. Er það konið í spóns, eða? Já. Já, hvað er bónus, komin inn. Jú, vil reyna með það, nýtt logo, alltaf gerast af þeim. Já, skemmtilegu nýju grísin hjá þeim. Já, það er einhver meðbyrð með bónus þessa dagana. Já, menn er að tala um það. Já, ég... Meiri segja ríkasta liðið, þú veist, Alfreð kom eitthvað inn á hann með fjóra stúdilega bónuspoka. Ég keri þetta fram í á hann, mér varst svínið eitthvað öðruvísi, eða það já. Er marketing eitthvað. Þetta er marketing, já. Já, skemmtilegt. Við settum okkar svipa á þetta svín. Já, það er nú bara svo það er. En ef við förum aðeins yfir tímabili sem var að klárast núna í Augsburg og spilar í heildina 10 leiki á tímabilinu, þar af 3 í byrjunliðinu og skorar 2 mörk, hversu mikið svekkelsi var þetta tímabil og hvað var að hrjá þig? Gríðalega mikið svekkelsi, sérstaklega eftir síðasta tímabil sem var líklega erfiðasta tímabil sem ég fari gegnum á mínu ferli og ég held að vandamálið 72 ár með svona nokkurn veginn augljóst að vera bara meiðsli og rytmi, þú veist, það er ekkit sem að kemur í stað fyrir rytma, hvort sem að fótboltamaður, tennisleikmaður eða golfari, sko, þú veist, það er... Ef þú ert ekki að æfa viku fyrir viku og spila viku fyrir viku þá er bara ekki fræðilegur að þú getur verið að sýna þína bestu hliðar. Bæði tímabil nokkuð lík, næg mjög góð undirbúinnstímabil núna í ár, kom mjög vel undirbúinn, spilaði eitthvað einasta leik og bara til að summa upp þetta tími þá straujar í fyrsta bikarleiknum á móti ykkur 15. liði og einhverju túni þarna í Norður Þýskalandi og var frá einhverju 3-4 vikur. Kem svo tilbaka og beint í önnur meðsl, þetta verður svona smá svona sagan, á þess að ég ætla eitthvað að svæfa öðna hlustendur strax með einhverjum meðslasöfum, að það var alltaf leðilega. En svo náði ég smá svona einhverjum highlights að komast að stað, að kem inn á í bikarleik sem að gekk mjög vel byrjaði svo fjórtum setna, ég á móti Stuttgart sem við unnum heimaleik, 4-1 heimann rétt, svona þá var svona... hvað ég segja, ég var búin að býja eftir svona leik ógeðslega lengi, að þú veist að byrja inn á skora, að vera mikilvægar aftur en náði einhvern veginn ekki að vegna fó beint svo viku síðar í önnum meðsl og misti af restin af fyrirumfyrinni. Setnum fyrirum var ég raun og veru bara mest heill, sko, ég missa 3 leikjum, en það er bara aðrir leikum búin að standa sér vel og eru framar í gókunaröðunni og ég þekki það sjálfur þegar ég kom til Augsburg þá fekk ég nýtti hann og var þá byrjunleismaður í mörg ár, þannig að ég var bara hinum endanum því, þetta er allt bara mjög eðlilegir svona tendensar í fótbolta en bara heilt yfir mjög svekkjandi tímabil, ég að miklu hærri markmið og þjálfari sem þekki mig var þarna og ég held að henda þessum leikstil vel en svona einhvern veginn komst einhvern veginn aldrei úr startólum. Nei, Aron Jó kom með skemmtir að punkt þegar hann var hjá okkur, hann sagði þegar þú ert komin á svona hátt stig í fótbolta þá erum við að tala um þessi 99,5%. Það er bara, það er svo mikil samkeppni á svona háu leveli, tengir við það, að það bara má ekkit út að breiða. Já, ekki spurning, þú veist, ég fann bara fyrir því í vetur, þú veist, maður dettur út, kemur tilbaka, er kannski 2 sentir, kannski 3 undar, þú veist, þjálfarinn er líka henni stöðu að hann er náttúrulega gríðalegu pressu. Þú veist, hann hefur ekki tíma til að vera eitthvað að spila mér í formi, einhverju bullandi bátbaráttu, skilur, þess vegna var svona seinnum fyrir en ég var nánast, já, bara oftast heill en kannski spila ekki mikið, komin á 10 minnum þarna, 5 minnum þarna, svo spila 1 leik í byrjun
mjög mikilvæg leikum og hertu Berlín fann bara í þeim leik okay, það bara 2-3 leiki heila viðbót til að vera komin á mitt level en fekk náttúrulega ekki tíman í það í þessari stöðu sem við vorum í það bara gríðileg samkeppni og náttúrulega bara svona hvað maður að segja, næsti maður ekkert eitthvað grátandi kottan þegar þú ert meittur sko, spila saman stöðu, þetta svona veist, þetta svona steikt stemming stundum sko. Þú veist, það mismunandi hvaða klúb þú ert á en á þessu leveli þá finnum maður alveg fyrir því það svona smáatriði skipta miklu máli Einmitt, og líka liði náttúrulega ekki að sigla lignan sjó, skilur, það bara berjast fyrir lífi sínu en deildinni en þetta, voru þetta ekki sömu meðslinn alltaf að hrjáðu, voru þetta alltaf mismunandi Já, það svona okkur þegar búin að vera sagan sko, síðustu allan að 2 ár, þetta alltaf eitthvað nýtt í rauninni, já, fekk hann ökla meðsla sem ég var svona neldur aftan frá kem tilbaka fyrir hásina komið tilbaka því, þá fer ég í lærinu og svo meðist ég aftur á sama stað þegar það sést fórst ósnefma staði og aðingar í þeim meðslu sem að þýtti það ég spila ekki fleiri leiki fyrir jól, sem var alltaf gríðlega svekkjandi því að þú veist, þegar maður á svona gott undibúnustímabil og byrja vel og er í byrjunalismæðar í byrjunstímabils, þá alltaf vill maður bara byggja hún á það, en því fór sem fór og að því er ekkert að græta það eitthvað svo. Algjörlega. Hvernig var tímabilið yfir heildina hjá Augsburg? Mjög kaflaskipt. Mjög kaflaskipt. Við vinnum já, mjög skrýtna leiki, við vinnum bæinn heima Bara 4-2 eða ekki? Nei, 2-1 eða 2-0 ekki 2-0 Já, örugglega sko Já, nei, 2-0, já það var, já, það var svona síðasti leikur fyrir svo kom aftur svona COVID, eitthvað stopp eða engir áhverjandur svona, við erum eitthvað ótrúlegt seglulið, sko, í massi erum alltaf eitthvað fallnir, apríl vinnum við mikilvæg leikina og í maí svona töpum við leik sem við eigum að vinna og svo klárum við þetta einhvern veginn, bara komið sér við línuna sko, þetta svona, það mikið segla í þessu liði og er ótrúlegt Augsburgur að fara núna í 12. tímabili sem þetta röð í Bundesligunni sem er alltaf ótrúlegt afrek fyrir hvernig klubburum var þegar hann kom upp sérstaklega, núna hann búin að taka mjög góð skref, hvað var að bæta budgeti, bæta aðstæður, bæta leikmenn, bæta allt og skoða klubbana sem að vera að falla á þessum 12 árum, Stuttgart fallið tvis var Hamburg verið núna 4 ári röð í annar deild Schalke fallið, þú veist, þetta eru klubbar sem eru bara Hertha með risa Hertha Berlín hefur áfallið á þessum tíma líka Köln, þú veist það gerir alltaf rosalega kompetitíf þetta er bara átján lið og þú veist, það eru svona rosalega stór subtoppurinn í Þýskalandi er rosalega mikið af risaklubum sko, sem að ég held að ofta Íslendingar átti sér ekkert á sko, þú veist, þegar sem fengum menn smjörð þegar eitthvað sem stóð klubi Frankfurt og fanbase á þeim var í vetur þegar voru að spila í Evrópudeldinu og þannig trolluðu Barcelona og endur bara á að vinna Evrópudeldinu, þú veist, að spila þar er bara ótrúlega upplifun sko, bara geðveik og völlur sturlaði stuðningsmenn og þú veist, þú bara farir að finna fyrir því það sko. Já, mér þýskalandi líka sérstaklega þú skoðar næstu þessu deild og þú sér bara helmingun á klúbunum eru bara sögulega stóri klúbbar sko. Maður sér það til dæmis ekkert á Spáni eða Englandi sko. Ítalíu er vel annars staðar bara mikið af stórum klúbum hana. Já, núna komu þú veist Werder og þarna Schalke upp. Þannig önnur deildin í ár hefur aldrei verið svona sterk sko. Þarna hverir töpu áttur umspilnu. Já, Hamburg er ennþá niður í Hannover er niður í Kaiserslautern. Þeir fóru nú upp í aðra deild sko. Þannig þetta er svona mjög mikið af stórum klúbbum og Schalke þeir eru með 70.000 manns og hver meinast að leiki í annar deildinni sko. Já. Sorry Birgir, ég verði eiginlega að taka spurningu ég með alvöru Þýskalands plæti sko. Já og eins og Hertha Berlín sem voru að berjast við þarna um sæti í deildinni hvaða stemningsleysi er í gangi þar? Það er mjög sérstök svona stemning í gangi þar, það var svona pólitík kom nýr investor sem að kipti meiri hlutan en hefur raunum verið ekkert að segja og já, bara mikið að þjálfurum svona lítill strúktur kom hann að Freddy Bobic kom sem yfirmaður hann að fyrir tímabilið en það var raunum bara búið eðullum peningunum það kom nýri investor með einhverjum 230 miljoni sem að Klinsmann hafi eitt nokkurnum með tíma einum glugga og hann er raunum verið bara að reyna að losa sko. Þú veist, þetta var svona rosalega svona einhver svona nýríkt feelingur, sko, bara kaupið þennan allt flotti leikmenn, skilur en kannski pössur ekkert inn í systemið og þýskanandi er svolítið þýst og þeir vilja hafa þýskum mannandi leikmenn, þýskum mannandi þjálfara þú veist, ef allar reyna að gera of international, það er oft erfitt sko. Algjörlega, þannig að svo við klárum bara meðsla sögunas Alfreðs og svo lofum við hætt að tala um það þannig að telurðu að sé einhver möguleika þarna, við sjáum ég kannski get með eitthvað mýmörg dæmi en
sér núna eftir EMHM ævintri þá er bæði þú og Jói til þess að díla við mjög mikið af meiðslum. Heldur að sé einhver fræðileg möguleiki að þegar bara vera spila yfir einhverja tímabili þegar landsliði var sitt besta? Já, ekki spurning. Ég náttúrulega hef ekki kannski gett sagt frá því en þú veist ég meiðist á hné tvei mánuðum fyrir HM og fer í MRI og þá segir læknirinn að þetta tekur mjög líklega 4 mánuði að ná sér almennilega. Sem var náttúrulega, þú veist, hann útskýr ekki þessi meiðsl nánar skilur, þú veist, þannig ég fyrir bara, ég kom mest að sjokk efir að því að náttúrulega bara 2 mánuðir í HM. Já. Þetta eru meiðsl sem þú getur spilað á bara en þú ert í, það ógeðislega mónt. Þetta svona jumpers ný, kallar þú bara, tekur róslega langa tíma að ná sér út úr þessu, ef þú ætlar bara að taka beint rehab, ef þetta akút, þú veist, það getur tekið þér á mánu, ekki tekið 6 mánuði. Það var ekkit neitt í mínum huga annað en að fara að spila HM. Þú veist, hitti á læknir í munn sem að liðsfélagi minn mælti með sem að einfaldi þetta mjög, sagði bara að þetta verður ógæslega vont. Mér var sprautaði og þú veist, þú kemur aftur 3 daga, en þú veist að fara að spila þetta 14 daga og þú veist, ég þurfti að ná einhverjum leikjum fyrir HM að því ég var búin að vera í öðrum meðslum, kemur tilbaka og þá poppaði þessi meðslum. Það kannski með eitthvað svona compensation og þetta beita er öðruvísi að þá koma grunni með þessu já, það stóðust allt sem að sagði, ég spilaði sístu 4 leikina mjög sárkvalin fer í frí, enda svo að fara til hátna, Katar til að undirbúum fyrir HM, ég raun og verið bara að reyna að tjastla með saman, var þar með Aroni hann var nýkonur aðgerð og ég var raun og verið bara með verki að lappa upp stiga sko, ég var að gjösa svona að drepast En ég gat spila auðvitað þessa leiki, auðvitað er rosalega aumt 1-2 daga eftir leiki en þú veist, ég fann fyrir þessu í líklega svona ár eftir HM og þetta hafði greiðlega mikil áhrif á næsta tímabili meira því þetta var alltaf að orsaka því ég var að taka pásu þarna ég kem til þessi baka á pre-season þarf að bara taka 1-2 mánuði off út af þessu ég var bara búin að já, sem ég svona þjösnast á þessu sko þannig að það er alveg ef maður fer aftur á spurninguna það er alveg 100% að þetta hefur haft áhrif hefði ekki verið neitt HM þá hefði bara tekið mig 2-3 mánuði það er ná mér þessum meðslum var reyndan að maður góðum það er ekki fyrir henni meiðist í hérna, apríl ári eftir búin að vera með eitthvað 2-3 meiðslum á milli að ég þarf að fara í aðgerð og ég raun og verið var ég bara fegin sko, af því að þú veist þetta var ekkit gaman lengur að mæta á æfingar og er að drepast og það er hægt undir ákveðnum kringumstæðum þú ert með þjálfara sem skilu þig lækna teimi skilu þig að þú getur kannski æft kannski með ykkur hundar fösta og spila svo og meðan allt gengur vel svo þú veist ef það er ekki alltaf ganga vel þá snýst þetta á gegn þér skilur og það þurft bara að æfa alla daga eins og allir hinir en ég þurft að vera aðgera og ökla og hugsaði það bara sem bara guðskjöf að geta náð mér í hnénu á þeim tíma og það stóðs líka, fekk ég 4 mánuði til að ná mér í hnénu og var þá miklu, miklu betri eftir það en það var mér skrýn tilfinning að meiðast og vera bara smá svona léttir af því að ég var búin að spila og finna fyrir þessum verk bara hvernig einst degi og einhvern veginn gleðina fyrir fótbolta að það var farin sko, eða þú veist, eða verið í svona fasa sko. En sjöni ég 13 alltaf en ertu ekki bjart sitt núna eins og þú segir, þú náðið góðu setnið fyrir núna og skrokkurinn í toppstandi núna þú veist, það langt sinni að þau eru heill svona lengi Já, ekki spurning setnið hlutina tímabili var flottur ég heill, mér líður vel og það var alltaf kannski hluti ástæðinni fyrir að ég fór ekki í landslið núna því að ég set bara mitt og mína heilsu í fyrsta sætið þegar ég fyrir nýtt lið núna ef við erum áfram á Augsburg þá er ég fara að æfa í lok júní og liðin að byrja að æfa miklu fyrr þannig að mér langaði að ef ég að fara í eitthvað þannig að þá langar mér að vera klár frá fyrsta deg í æfingar og það var stór hluti ástæðinni fyrir að ég þurfti bara að hugsa sjálfum mig og taka frí í sumar ná hvíld og geta byggt mig upp fyrir næsta tímabil og ég mjög samfærum það og ég samfærum það að þarna ég geti verið heill og komist í þannig rytma þetta snýst bara allt rytma að vera að æfa í hverju viku, spila í hverju viku og það snýst allt aðstæður að vera í þannig aðstæðum að sem að allt í kring býður upp á það og það mun takast Algjörlega Mér áhugvert þú sér að tala með hann rytma sérstaklega verandi strækir ef þú er þjálfari bara núna og þú er út um 2 strækara annar er aðeins betri, hann ekki búin að spila í mánuð hinn búin að skora 4 leikir við, 1 mark Er það bara autopick þessi sem búin að skora? Já, ekki spurning Sérstaklega við sendir að þetta er svolítið oft svona
hver heitur skilur, þú veist, og þú veist, að, já, það veist, all, auðvitað er allan aðstæða fyrir eftir hverri sér leikminn eru og hvernig henda er skilur, þú veist, ég held að flesti vilja hafa 2-3 sentra í sínu vopnabúri en þú veist, meðsli fyrir þjálfarar er bara óöryggi skilur, þú veist, alltaf ég að velja gæja sem ég geti þetta að taka út af í leiknum út af hann meðsli, hann er ekki meittur eða er ekki þú veist, getur bara að spila 60 mínútur, það er alltaf mínuspunktur sko. Mér finnst líka frábúntur sem Alfreð að segja sko, þú veist, þjálfarinn er ekki í þessu fyrir Alfreð sko. Hann er í þessu til að ná í úrslit. Hann er ekki einkaþjálfari Alfreð sko. Hann er að reyna ná í úrslit skil. Hann hefur líka tíma til að koma mönnum í eitthvað form sko. Nei, fyrir utan hann þyrfti afsakaði fyrir pressun og alltaf. Já, við erum djúpt í dæmi. En nei, meina, þú veist, þetta er fínt að fara yfir þetta skilur af því að þið lesi kannski bara á fólum neða Alfreð meðist í þrjár vikur. Þið vita ekkert hvernig gerðist, af hverju gerðist, hver er sambak við það, og þú veist og oft stendur bara eitthvað meittur og kálfa og sem er stendst oft ekkert skilur þú veist að klúbbar eru ekkert eitthvað skuldbundnir að segja en þú veist að veit engin hvernig hversu þreytandi þessi prósess er að fara í MRI fá skellafréttir vitandi að setja upp eitthvað rehab plan og þá æfa einn með rehab þjálfara þú ert svona isolated frá liðinu þú veist þú ert einhvern veginn að búa til eigin motivation svo er miklu erfiðar hlutin að koma aftur inn á æfingar byrjar eitthvað aðeins að með liðinu svo æfir meira, svo ert ekki í hóp fyrsta leik svo ert kannski einu sinni í hóp kemur ekki inn á, spila kort prósessin að komast aftur er alveg oft jafn langur á meðslinn voru, þannig að þriggja vegna meðsl er oft bara sex vegna pakki sko. Algjörlega Já. En þetta var nóg að meðslum eða ekki Jú, það er góður í dag En þú veist að renna út á samning hjá Augsburg núna í lok mánar eins Ertu búin að taka ákvörðum næsta skref? Ég raun ekki, við skildum bara við hjá Augsburg þannig að það var mikið flugldasýning hann undir lokin Fossetin hætti þjálfarinn hætti eftir síðasta leik og það var svona mjög skrýtna fréttir af Augsburg eftir tímabilið og þeir eru bara ennþá í þjálfaraleit þannig að skildum bara þannig að þegar það kom nýr þjálfari þá munum við ræða málin sem er svolítið skrítið þannig að undirbúningstímabilið að þeim hefst eftir 2 vikur og ég veit ekki hvort þér að koma aftur búin að vera þetta lengi náttúrulega þannig að ég bara svona, mun bara taka það símtal þegar að því kemur en er á sama tíma að skoða aðra opsuna Einmitt, getur þú eitthvað að vera að bíða segjum að þið ráð ekki segjum bara að þið ráð ekki þjálfara fyrir bara miðjan júli, ég er bara að nefna eitthvað núna þá fáðu þú bara símtalið, þeir eru Nei, takk, þú veist, þá ja, Það væri mjög heimskulegt ef að það var mjög barnalegt að mér að búast bara við eitthvað að það muni gangu upp í það bara hugsum mína hagsmunni sem eru að þú veist, að skoða aðra hluti og er að því með mínu fólki og ég er ekkert eitthvað að flýta mér það gæti verið svona þólumæðis dæmi ég skil stöðuna ég skil liðin, þú veist, það er meðsli hjálpaðar ekkert í þessari stöðu aldur hjálpar ekki það vilja allir fá 25 ára graðan hérna sem búin að skora 20 mörg helst yngri já, sorry þetta er bara processin, skilur einhvern tímann einu sinni vammar sko. Þannig að þú veist, þetta er bara þú veist, já, mér er bottom line bara mér langar að fara veringstara sem ég get notið að spila fótbolta mér finnst eins og ég hef tapa núna 23 árum á minni ferli og vonandi kemur það bara on top núna mér langar bara að vera í þannig setupi það sem að mér líður valjút og er á stað það sem að veist, fólk vill hafa mig, þannig að þú veist hvort að það sé á Norrlöndunum í einhverju klúb eða Þýskalandi, því ég er ekkert með eitthvað snoppvarandi hvað það var sko. Nei, hvernig er samkennistaðan í Augsburg, veist, hver var það sem komið staðan fyrir og hvernig stóðan sig og svo framvegis? Sko, ef við berjum fyrsti leikur tímabils, þá spilar Nýtirleiknir sem númer 7 hjá okkur frammi og ég var svona í tíjunni sko, og svona síðustu 3 ár hef ég eiginlega engungis bara verið að spila svona fyrir aftasenterinn sko, eftir að hann kom og svo á tímabili meiðust við báðir þá kemur Gregorits sem var austurríkislandslismaður sem var í raun og verið valla í hóp í byrjun tímabils svona á móti mjög erfiðastu hann kemur inn, skorar mörk, skorar endar á tímabili á skorar 9 mörk þannig hann var svona eiginlega frá svona nóvember bara senti nummer 1 Svo sænum við í janúar Ricardo Pepi frá FC Dallas sem er svona bandariskur wonderkid, hann átti mjög erfitt uppdráttar fyrsta hálfa árið, svona ekki alveg búin að aðlega sig, þannig við erum einu 4 sentrar í eina stöð þannig að það er bara spurning gamli þjálfarar að spila átt með 2 sentra stundum 1, þannig að þú veist já, þú veist það fer bara eftir hvað er þessi nýjum þjálfari að hugsa þú veist, ef hann sér hann eitthvað hlutverk fyrir mig búin að vera lengi aðna, líðu vel aðna þannig að þú veist, það er alveg kostir við það sko, en svo líka
einhver ævintýri veska í manni sem að langa kannski að prófa eitthvað eitt nýtt ára maður alveg ánlega komin í hjólastónu sko. sko hvernig blasir það við væri þá meira, hvort myndið freka langa að taka eitt stórt bara ef ég myndi bara að segja við Alfreð heyrðu þú út með hérna Bayern München þú ert að vinna þinn lið og svo ertu með Bayern München já, ok, ekki ok risa lið þarft að hafa fyrir þínu eða bara eitthvað svona hetjuæfintir, smá, stór fiskur í lítill tjörn. Já, þetta er mjög góð punktur, sko. Sorry, má ég bæta við sé? Já. Hvað kaffi eða síku, bara... ekki kaffi eða síku, sorry, kaffi og síku. Já, útskýrðu það betur? Sækja seðilinn. Það er kannski múra eftir. Já, bara seðil smúf, bara algjört, bara... Já, bara síku og seðil. Já, við erum bara að tala þú veist... Hallar aftur farið kaffibóll og síku bara besta liðið í Malasíu. Já, útlökum sé nei, þú veist, ég ætla ekki að vera naíf skiljur þú veist, og segja þú veist, ég myndi bara gera þetta og svo sjá að lesa í næstu viku Alfreð skrifar undir hjá besta liðin í Indlandi, eða ekki mála sig eða þú veist, auðvitað skoða ég allt, skiljur ég bara, það er svolítið, já, ég get ekki sagt núna eitthvað, ég myndi bara að spila hérna ég er bara nokkuð opinn, sko þú veist, því að ég veit að fótboltaferillin er ekki langur, segjum að ég er komin í bónusárin skilur en þú veist ég er þrjú fjögur góð ár bónusárin vel ára þú veist þannig að já, var þetta ekki spóns jú þannig að þekk mýða fyrir það þannig að látum við fá að vantsérin á eftir þannig að þú veist maður er ekkert að spilda eilu þannig að eitthvað smá ævintýri með í nýri deild nýju landi það gæti alveg verið mjög spennandi við rættum aðeins fyrir þátt að vorum þá umbósmenn Ferð þú með einhver skilaboð til þíns umbónsmanns varandi hvernig múfið þú ert að leita eða segirðu bara, heyrðu, taktu bara allt sem býðist og kottu svo með það til mín, skilur, eða ertu eitthvað sem að segja, svona, heyrðu, nei, ég útrúk eitthvað þetta, eða skilur hvað við? Já, ég auðvitað á þetta samstal sér stað, þú veist, hvað er að leita að, svo, þú veist, hann getur annars en bara eða tíma, sko. Það er það fallbár til í Úsbekistan sem við fóðum. Hérna. Já, ég meina, þú veist, er raun og veru er starf umbónsmannsins, skilur, niður njörfað að finna að fá sem flest tilboð fyrir leikmanninn og leikmanna ákveða sjálfur skilurðu þú veist svona easy set svona auðvitað fram en auðvitað eiga samræði sér fram milli leikmanns og umbúrsmann skilurðu hvað er logikal næsta skref þú veist hvar getur að leita en svo er þetta oft bara svona mjög auðvelt að kemur bara klubbur bara random þetta er oftast þannig verið hjá mér líka skilurðu þú veist ég getur hugsa eitthvað já næsta allir að fara þanga skilurðu þetta er bara svona kemur upp þeim að það sendir þeir voru að selja einhvern skilur og þeim mandar einhvern núna skilur veist, og þá eru bara að taka ákvörun á tveim dögum eða viku en kannski í mínu case sem maður er frýr þá myndi ég alveg skilja klúbba skilur sem að eru kannski að skoða aðra opsuna fyrst og að þeir vita frýleikma ekki annar mjög ykla ennþá frýr eftir tvær vikur þannig að þeir eru svona bíða kannski aðeins með það veist, þannig að það gæti alveg verið að mín staða drægist aðeins inn í júní kannski júli, eða þú veist, ég er ekki að vona ég var til að byrja bara aðingar lók júni, byrjum júli hjá klubnum sem ég er að fara að spila fyrir á næsta tímbili en ég veit líka að það er alveg ef það er ekkert komið, þá getur alveg verið að ég þurf að bíða smá. Hvað er það, þú veist hvað þurfa viðraður að vera farnar langt á milli umbóðsmanns og liðs áður en að hann er að bögga þeim með? Það er allir gangur á því, sko, það sé bara svona samkomna milli leikmanns og kannski vilja sömu leik með vita því bara öllum áhuga. Mm-hmm. Ég persónulega myndi bara vilja vita ef að klubburum vill fá þig, skilur, þú veist. En þú veist, já, það er svona eiginlega bara hvernig vinnur hver og einn umbósmaður með sínum leikmanni, sko. Leikmenn er alltaf mismandi. Sömur vilja, þú veist, fyrir bara ekoðu, heyra þessu og þessi vilja fá þig, skilur, já, til að geta sagt að jamminu. Já, eða bara drottningu vittanum eins og út í hér. Já. Það ekki við spurningu eftir. Okay, það er klár. Nei, þetta er bara þú veist, mismunandi típur af personum skilur, þú veist, hvernig er samskipti milli umbósmanns og leikmannsins, ef það er fullt traust milli leikmanns og umbósmanns, þá er ennum við þarft ekki að vita allt skilur, umbósmann er bara að vinna sín vinnu og leikmann er að vinna sína vinnu sem er að halda sér fitt. Hvernig meturðu samningsstöðuna þeirna samanborið við þegar við verið að fara í liði og ert samningsbundin öðru liði og núna þeir eru út free agent upp á segjum annar liði sé að reyna að fá þig, þú veist er það þá eitthvað að herra sign-on eða þú veist þá þannig að liðið ekki að kaupa þig og ertu þá að fara að byggja hærri laun eða hvernig virkar þetta? Já, þetta er náttúrulega alltaf bara svona mismunandi eftir hvar þú ert á ferlinum skilur kannski núna, þú veist að vera free transfer leikmaður er allt annað en fyrir 5 árum út af COVID til dæmis okay. Þú, að því að klubbarnir eru bara
að vanda sig betur, þú veist, þeir eru ekki að kasta það miklu, sér fullt af leikmönnum núna sem eru fríir, þú veist, Pogba, Cavani, Luis Suárez, þeir eru ekkert konum með klúpp, þeir munu vera einhvern klúpp fyrsta september, sko, þú veist, þannig að þeir eru væntanlega bara þú veist, í þessu efsta kategóri, sko. Er þetta svona störukeppni smá á milli klúbana, þú veist, aðeins kannski láta á kólna og eða Já, þetta koma svona kippir, skilur þú veist, núna eru allir að fara að byrja að æfa í lok júní, þú veist, þá er kannski nýtt þjálfur og er að setja pressu, skilur, verðum að fá hópinn kláran og svo kannski byrja að spila fyrst á engleikina og líti ekki vel út, þá er ennþá meiri pressa, en svo kemur kannski svona annað kippur svona undir lokin, skilur þú, þegar verður að fara að loka glugganum, skilur að fylla hópana, skilur þú getur ekki farið með átt sem hann hópin inn í tímabil, skilur þú, þá opna, skilur, eru opnarinn hér og þar og náttúrulega líka bara þegar dóminóðu byrjar að, þú veist, Real Madrid kaupir þarna leikmanna Monaco, 100 millir, Monaco kaupir þá fjóra leikmenn, skilur þú, tvo að Porto, einn að Freiburg, þú veist, og Freiburg kaupið þá leikmann af skiluru Kaiserslautern, þú veist, þetta er bara svona hringekja sem fer að stað og fer oftast að stað þegar stóru klúbarnir byrja þegar þá fara peningarnir í spil fyrir næstu, þú veist, subtoppin og neðar, skiluru, þetta er svona þú veist, og svo kaupa þeir einhvern center bótt og gleymt og þeir þurra center, skiluru, þetta er bara svona þú veist, hvenær þetta fer að stað svona stýrist ofta af stóru klúbarnir, skiluru, þú veist, eins og United er ekki múin að kaupa neitt leikmann Þetta er áhugavert Já, þetta er dóminó sem fer að stað Já, þetta er oftast eitt og að því að þú veist það þarf alltaf að replacea þann leikmann sko. Þannig að það er búið að vera og að lítið af transfers núna þú veist, að Mbappe framlengdi Real bara helst, bara að köpa tvo Já Rúdíkur og hann tók að menni hann var að Monaco Já, Rúdíkur konulega frýtt þannig að þú veist, það setur ekki dóminó að stað sko. Við erum enda bara að tjálsum verðum að senda með hann Já, mikil sind Alfreð, ertu búin að lesa memo á styrstralinn? Þú búin að koma inn á Dóminós nokkur sinn mjöndi kvöld? Já, já, er Dóminós styrstralinn? Já, þið sendið mér alltaf memo þetta fyrir já. Já. Ég sagði að þeirra Dóminós sem fóru á stað Nei, ég býr bara með kjafakortir en það er lapp út Fölskyldum verður sá Nei, en annars getur líka alltaf Enda atvinnu laus, hann þarf að Já, fyrsta júli Já, ég sé En ég meina, þú getur alltaf heyrt í smittin Þeir eru alltaf að hjálpa fólki að finna félög Já, þetta er fyrir félög og félögur. Það er enda komið sko Tinder fyrir fótboltamenn. Já, það er svoleiðis. Smitten fyrir fótboltamenn. Já, smitten fyrir fótboltamenn. Við klippum þetta. Ég fór á svona pitch hjá þessu. Þetta er reyni allir, gamli markmaðurinn. Já, var í Leverkusen. Hann er með einhver fjárfyrstum búin að stofna app þar sem að þú settur inn þinn profíl og þú getur matcha við félög, skilurðu. Í mjög, alvörunni? Já, þetta er, ég held að vera greinar þetta, sko En þú veist, ég Þeir eru prófað þetta? Nei, það væri kannski ekkert vitlust að Því að þú veist, þetta er samt svona meira fyrir, sko svo, Ef þú setur þetta þýskastandard fyrir svona önnur aðra á þriðu deildina Einmitt, ég hugsaði það Þú veist, ég held að þetta verði aldrei, minn aldrei setið sér gegn í þú veist, topp Matsjaður Barcelona, já Já, væri svolítið, þetta umbúsmennandi minn aðeins berast móti og tekur svolítið svona umbús En það er ekki þeirri sögðu, þeirra markmið er ekki að taka út umbúsmanni, skilur Þú veist, en þeir taka commission fyrir þetta Það er svona þeirra business model segjum bara klubbur í annarliði, nefnum bara að það kæði sláðin þeir eru að leta djúpa miðmanni með reynslu þú veist að geta bara filterað það kemur bara eitthvað og ekki nöfnina þeim og svo ef að þú sem leikmaður getur ímyndað að fara í kæði sláðin þá getur matsað og þá kemur mats þetta er til, hann er að smittin ef þeir eru alltaf að gera þetta fyrir Ísland þá er það ekki, þið getið bara að senda það á línu þetta er til já, við þurfum vel að kvata þetta út og fara með þetta í selspitt bara morgun helst já, sko. Þetta fer ekki lótið, það er klart en Kíos Eramenn fremstur og svo í prentlausna þeir eru harðið blikamenn og þeir kröðust þess að við myndum að ræða tímabil 2010 það herran sár þegar blikar eru Íslandsmeistari fyrsta og eina skipti í sögu félagsins þú skorað þarna 14 mörk í 21 leik og ferð tímabilið í kjölfærið til lokarinn hversu mikið kom þetta ykkur óvart byrjum á því og segja kannski tíð ekkert óvart við vorum bikarmeistarar ári áður með gott lið rosalega þunnan hóp það var náttúrulega, þú veist, þetta sagan sé alveg þekkt skilurur kreppan kemur 2008 með fullt á útlendum, erlendum leikmönnum sem er ekki hægt að borga á efri samningum og einhvern veginn endar uppi með þú veist, mig, Kitta Steind og Skuma Kristjás, Elva Helga, Kitta Jóns, Finn Norra þú veist
bara þetta gleymi ykkur. Frá telur þetta upp í dag, þetta er svakalega hlið. Já, þú veist, við vorum kannski, þú veist, en var það ekki kattna kannski? Nei, ég er að segja það, En, þú veist, ég segi okkur komið þetta okkur ekki óvart, að þegar við vorum bara vanið að vinna, en, þú veist, við erum íslensmestari þriðja flokki, við erum íslensmestari öðru flokki árið áður, þannig að, þú veist, ég vorum ekkert að fara að kýra eitt annað að vinna þetta, sko. Þú veist, auðvitað, rosalega ungt lið fylgir því alltaf óstöðuleiki, þú veist, þannig að voru rosalega sveiflur þrátt fyrir að við unnum þetta, en þú veist, það var geggjaður meðbyr í Breiðablik á þessu tíma, sérstaklega að vinna þessa, þarna, að vinna bikarinn á vítaspyrnukeppni ári áður gefur þér náttúrulega bara svona geggja innspýtingu, skilur að sjá að þetta er hægt þéttum aðeins hópin, breikkum aðeins hópin ólinnaði ríkulega vel til leikmanna bara geggja mix af þarna þú veist, reyndari mönnum þú veist, eins og Ingvar Kalli, Kári Ársæls Jökull Elisabethsson og fleiri góðir sko og í bland við, þú veist, bara góða fótboltamenn, ókslega mikið góða fótboltamenn við svo liði. Las ég ekki rétt, ég held ég að hlusta á viðtal Óla Kristján daginn í draumaleiðinu eða svona á sumara sem hann var að tala sko að eiginlega sér bikarmeistaratitill sko 2009 eða bjargaði hún frá því að missi ekki starfið sko. Já, ára búin miklar umræður ára 2009 starfi hans sem var náttúrulega skrítið á þýleitinu til að hann var náttúrulega ekki, þú veist, það var bara með einhver ólinga eða ungt lið í höndunum og við vorum með ótrúlega þunnan hóp dæmi það 2009 skilur Arnar Sigurðsson markfaldur íslensmestari í tennis skilur, hann var bara 13. maður hjá okkur sko, ekkert út á hann að setja en nei, hann var bara, já þú veist, við vorum með, já, þú veist, við vorum með svona 12 leik, 13 að það sem gera eitthvað lítið úr hinum sem að gátt alveg spila efstu deild svo var þetta rosalega erfitt, en já, voru kannski ekki á þeim stað sem við áttum að vera 2009. Arnar Gretas, hættir hann 2009? Eftir tímabilið 2009, já. Þá hættir hann, já, hann kláraði á bikarmeistaratitlinum, það var mjög mikilvægur og já, og förum svona smá óskrifa blaðin í 2010 en það var svona, þú veist, við vorum bara búin að, eftir 2009 þá, þú veist, æfum við bara eins og atvinnumenn skilur, þú veist, ég, Kitti Finnur, eða báði Kittandir Gummi, þú veist, við vorum bara klukkan 9-10 mótnana með Óla og oft með styrtaþjálfara, bara einu fífu svo var ég einhverju skrifstofutjópi hann eða blíkónum, ég þetta selja auðlýsingar þannig að svona milli 10 og 2 og svo bara aðeins með liðinu klukkan 5, sko, þú veist, þannig að við fórum alveg all in, sko, og fengum bara uppskjörum það, sko. Já, það hefur stundum ja, alveg dúkkað upp í umræðin nokkur sinnum þessi umræðum það, hvort að leikmenn sé að fara of snemma út og allt það, og þú veist undir verið tekið sem dæmi með setni sem sagt, í setinskipunum eða sem sagt, að bara fá allavega alveg tímabil í eftir þitt lítan til baka, ertu ánægði með það? Já, þú veist, í mínu tilfelli er alltaf bara þannig að ég fekk aldrei einn tilboð, skilur, ég var ekkit í ástæðan fyrir að fara tilboð eða vart 16 til 19 og eða vart í úlingalandsliðanum, þú veist, það er bara að skáta þá leiki, skilur, það er ekki, þú veist, eða það okkur umbóðsmaði ekki einhvern, þannig, þú veist, ég var bara ekkit, fyrst alveg fekk ég engin tilboð eftir fyrsta tímabilið mitt, eða möguleika að fara út eftir fyrsta tímabilið mitt árið 2009, þá fór einhver svona trial sem gekk ekki upp sem var á endanum bara mjög gott að ég þurfti bara þetta seinna tímabil bara til að ná líkamanum betri vera meira fysik klár og bara fara út, skilur það líka rosa mikil hvernig ferðu út, skilur þú veist, ferðu út eftir eitthvað vombriða tímabil eða ferðu út bara búin að spila tvo leiki eða eitthvað skilur þú veist, ég fór út bara hæ, skilur það er mest úr Íslandi, skilur eitthvað að stoppa mig, sem kemur til Belgíu þá bara hvað varst að spila Íslandi, já ok Breiðablik það var eitthvað röldu sama hvað þú voru búin að skera á Íslandi sko, veist, það var engin að spá í sko. Þá var svona var bara rífum straxinu á jörðina sko, sem að maður fekk svona svolítið, góð hjartenging þar já, mjög góð hjartenging það er líka mikilvægt, þú veist, ég til að sjálfsturist hérna alltaf bara einhver mikilvægt í hluturinn í fótbolta sérstaklega fyrir sóknarmenn og þú þarft stundum bara að búa til ein heim sko. Er ekki leiðilegt að vera núna næst besta liði sögu Breiðabliks fyrir utan liði sem er í gangi núna? Þeir þurfa fyrst að klára þetta. Já, það er ekki formsættriði bara. Þú ert að tala við erfiðast að blika landsins, sko. Sér eitthvað líkindi? já og nei, þú veist, spila mjög góðan bolta, við spilum líka mjög góðan bolta, fast með góðan sóknabolta, en við vorum alltaf með bestu vörnina, eða þú veist, það var það sem skóp titilin, sko, við vorum fengum fæst mörg á okkur. Það með flugum fyrir að stjóra þetta í hafsendum, sko. Mikið rétt og fleiri góða. Adam Kristín, Harry Bakur, ekki gleyma honum. Ekki sofa honum, takk. Martruð þarna vangmannsins. nei, þarna það er
klárlega margt en þú veist, það er rosalega spennandi það sem Óskar er búin að gera þetta. Ég var bara að vikna það. Þú veist, ég náttúrulega fylgist mikið með leikunum, náttúrulega með einn í fjölskyldinu þarna í liðinu, þannig að maður svona horfir á margaleiki og gaman líka fylgist með þeim í Evrópu fyrra. Náttúrulega gríðarlega vonbrigði að hafa ekki klárað þetta í fyrra. En þú veist, það er svo oft í fótbolta og í lífinu að upplifa þessi gríðarlega vonbrigði. Þú veist, við landslið 2014 Króatíu, þú veist, klefin eftir þann leik dauður, sko. Þú veist, bara dead. Frakkland heima á elli Evrópumót 2016, tapa úrslit lengi sem við aldrei átt að gera, vinna HM 2018. Breiðablik 2021, tapa þessu kannski sjálfir móti FNS síðast leik. Algjörlega. Það gefur bara 5% meira motivation inn í næsta ár. Veist, saman með, þú veist, Bayern töpuðu ótrúlegasta fótboltaleik hérna móti Chelsea, þeir spiluðu hérna Champions League og heima á elli. 2012, já. Það var nú bara sangjant held ég. Já, árið eftir vinna þrennuna og það er ég séð svona fullt af vídeo um það, þú sé bara þegar hún mætir á prísísun, það er bara allt annað tönnel í gangi hjá þeim, þú veist, og það er úrst mestari, þú veist, þú ferð á allan fjúdjum fleiri yfir veturinn skilur, þú veist, þegar þú veist mestari heldur en þetta er öðursætti, sko. Algjörlega. Þú veist, þetta eru svona smá hluti sem að svona held ég að sé að keira þá áfram og mér sýnst svona þjálfarateymi vera mjög obsessed og svona góður að uppdata sig og alltaf hefur allt gengið upp hinga til, þeir munum ekki vinna alla leikina á þessu móti, en ég held að vera Íslandsmeistarar. Þarna, ég ætla kannski ekki að vera að taka þetta, það væri oflangt, taka stöðu fyrir stöðu, en hvort liðið myndi vinna heldur? Þú ert ruglaður, ætlaður að taka stöðu fyrir stöðu í alvöru tala? Hvort liðið myndi vinna? Við erum alltaf að loka þeim, það er svona leis, já, já. Þannig að þetta kittir í báðanlegin, sko. Já, okay. Reyndar. En já, þú myndi ekki tippa honum yfir Anton Arason átta sinum? Nei, þetta er rosal. Er þetta ekki svona, þú veist, þetta er svona típið svona NBA, þú veist, ég er alltaf að sjá okkar kópi og segja, þú veist, leikast þetta hefum alltaf unnið Púls 93, þú veist, þetta er bara fárælega umræða, skilur, þetta er bara leikurinn yfir lengar breyst, skilur, og ekki það sé það langt síðan, jú, það er 12 ár síðan, en við myndum alltaf að taka það. Já, ok, vel svarað. Eru Frumeramenn og Óra Hlöðvason, framkvæmdastjóri og mikill Bliki, til dæmis maður sem réðir Óskar Hrafn og kunnum hann bestu þakki fyrir. Skoðum dagsins hjá Frumer eða er einföld? Leifur, hver er hún? Þeir spyrja einföldlega hvort þú leggir það í... En skoðum dagsins, hún er annað einhvers þar. Má þessu, hver eru við? Þartu þetta bara? Skoðum dagsins, Alfreði Kóngurinn. Þeir spyrja einföldlega hvort þú leggur það í vana þeirna hníga niður þegar þú takk mútið velunum eða hvort þetta hefur verið einstæmi. Þetta var rosalegt. Já, þannig að gera eitthvað ólanga sögu. Nei, hvað vera, gerðist? Búin að vera slappur þennan dag, flaug inn frá Spáni, var frá til Hollands og var aldrei á leiðin í landsleik og þetta er svona rísa serimónia í Hollandi, en alltaf bara, veist, bara veist, black tie, þetta köfum bara ný, þetta köfum smoking og veist, það var rosalega gaman að vera þetta og bara sérst þetta moment að því átti mjög góðan tíma í Hollandi og var búin að vera eitthvað veikur þú veist, dagann á undan og þennan dag var bara eitthvað svona borðið það ekki neitt, sem er alltaf mjög heimskulegt og var bara svona eitthvað, já, bara eitthvað, þú veist var bara, ég lá í rúminu alltaf daginn, skilur mamma komin, konun, atna, mamma og pappi og þú veist, góðir vinir svo stend ég þetta á sviðinu og ógeðslega heitt og ég bara með svona ljós bara eins og hérna, skilur bara svona að neglast á mig, skilur og svo eru þeir að tala saman, þú veist, Nistelrói var að gefa mig velunin já, okay, og okkur kynir og svo bara finn ég, þú veist, einhvern veginn svona bara hvað ég fyrir að heyra minna í þeim bara einhvern veginn svona fyrir að kippast til og svo bara næsta sem ég veit þá er einhverstaðar úti og Nistelrói og pappi minn standa yfir mig og ég er svona liggjandi og þeir bara, er í læmi svo bara drekkið svona fjögur Red Bull þú veist, bara til að koma þessi í gang. Ég held að einhverju haldi ég að vera bara drukkin, sko. Eða, veist, það var ekki sem held það í salnum. Þessi betur fer gat ég komið minn aftur upp á sviðu og tókum bara stutt hérna bara hann er bekari og hann var góðum bata að því að þú veist, fólk held bara ég að deyja eitthvað, sko. Veist, þannig að það var mjög sérstök upplifun. Já, ég mælum að fólk kíkja á þetta. Vídeó er óvægnalegt. Þetta, já, ég ofan að gleyma þessu. En, já. Þið gleyma engu. Ég vildi minna á þetta. Já, það er gott moment. Birgir, hvað er upp á slúp? Bræðið þitt í dag?
Ég myndi segja að væri jalapeno mynd. Já. Það er líka komin með nýjar umbúðir. Jalapeno lime, aski. Jalapeno lime, já. Jalapeno mynd. Líka gott. Jalapeno mynd, það næst, það að rúlla því út. Við erum komin með smitten fyrir fótboltamenn, ég gæti alveg vera að hendi eitthvað annað bræðið hérna líka. Við erum að brainstorma. Það er einskotið sem að skrifa þetta niður. En okkur langar aðeins að þetta tímabil hjá landsliðinu sem sennir á enda. Gullalda tímabilið innan gæsalaba sem við fórum í gegnum bæði á EM og HM. Byrjum á EM. Jafntefli í Portugal, jafntefli í Ungverjaland og sigur á móti Austurríki í lokaleik og svo sláum við út Englandi í 16 leikjum og töpum svo fyrir Frökkum í áttalega. Varstu ósáttur, byrjum á því, með þitt hlutverk í þessu móti? Já, ég var það. Ekki spurning, sko. Eða þú veist, ég bara þannig kýraður, sko, og gerður að... Þú ert líka þarna bara hát, veistu, en þá hátuði fyrirsins, en þarna ertu bara... Já, þú veist, bara prime, sko, og líka bara, veist, hvernig aðdragandinn að mótinu var. Þú veist, við átti ekki drosalega að spila ekkert mikið í undankeppninni. Getur líka sjálfum við kenntið það að leiti að því að þú veist, þegar ég kom inn á var ég bara, þú veist, hausinn á mig var eitthvað ekki rétt stiltur að því ég var eitthvað eins og pirraðar á heildarsituationu, skilur, þú veist, ég var bara að vera destined, skilur, ég og Kolli verðum bara frammi og en þú veist, það var bara eitthvað með Lass sem að, þú veist, hann bara fílaði mig ekki einhvern veginn, skilur, hvort sem hann muni viðkynna eitthvað en það bara sýndi sig trekk. En þegar þú vinnur leiki eins og hann, þú veist, þá hefur alltaf rétt fyrir þér, skilur, sama þú að það er rátt fyrir þér, skilur, þannig að þú veist, það hefur alltaf rétt að segja, hvort sem þú tekur samtali við leikmann eða við fjölmiðla og meina, þú veist, við erum að vinna, þú veist, hvað viltu meira? Þannig að þú veist Og ég fixið þetta yfir einn brókin. Já, við erum klálega, við spilum alltaf bara sama liðinu þannig í einhver þrjú ára eitthvað, þú veist, og Lassi náttúrulega bara stannir þjálfari að rosalega íhaldsamur, sko. Þú veist, ef hann fer og á klósett í klukkan 13.00 og við vinnum leikinn, þá var það sama rútína. Já. Þetta var ótrúlegt, sko. Eða, þú veist, þetta var rosalega að fylgjast með þessum að ég aldrei kynst svona þjálfara og hann að bara gefa hann kredit fyrir að þetta er bara það sem að náði honum árangri í svona ferli, skilur, þú veist. Ég fór náttúrulega, þú veist, átti mér eritt svona ákveðin lágpunktur, við spilum út í tjekka heima eða fyrir mig, skilur, við unnum náttúrulega þann leik 2-1, kem ekki inn á og þú veist, það tímabilið, þú veist, var ég svona eiginlega bara 50 center, skilur, því að þannig leik spiluðu Kolli Jói, Jóndaði kemur inn á og Eiður var næsturinn, skilur, þannig svona, Kolli og... Kolli og Jói spiluðu frammi þannig leik. Var Jói frammi? Já, í þeim leik. Já, okay. Já, það var eitthvað svona, búið að hugsa það fyrir löngu. Þá var ég svona eitthvað, ok, það er júni, búin að koma erfið tímabilið á Spáni, center 5 í landsliðinu, þú veist, þá gerðist bara eitthvað innan með mér, skilur, bara, þú veist, eitt ár í EM, þú veist, bara eitthvað, þú veist, ég er ekkert að fara að sætta mig stöðu, skilur, þú veist, bara svona, þú veist, gerði í raun og veru allt sem ég gat gert, fer alltaf til Olympiakos sem var upp og niður, vissi að ég þurfti að fara þaðan, fer til Augsburg í janúar, skora eitthvað 7 mörg, 3 stóðsendingar í 13 leikjum í þýsku búndisleikunni fyrir EM og get bara raun og veru hort í spilum að ég gerði allt sem að ég gat gert til að vera í byrjunarliði fyrsta leik, skilur, en svo fattaði ég bara setna að byrjunarliði var alltaf búið ákveða 9 mánum áður, skilur. Þú er orðið gullskóna það í búndisleikunni, sko. Já, það er skipting og máli eftir á, en ég var samt ánægð með hvernig, þú veist, og stoltur að því hvernig ég tæklað situation, að því að ég gerði allt í mínu valdi, svo eru bara oft hlutir í fótbolta og í lífinu sem að þú hefur ekkert stjórn á, ég get ekki farið og slegið Lass utanendi, skilur, þú veist, þó ég er langað mjög oft, þú veist, og þegar hann tekið til liða, þetta var bara að vera svona, þetta var bara að vera bara einhver svona gulrút í mig, sko, ég fór bara með herbyggjum, bara brotnaði niður, skilur, þú veist, kvöldi að fyrir leik, sko. En prófaðu einhvern tímann að taka Lass bara á alvöru eintal? Já, oft. Og var það bara svo talaði vekka? Nei, þú veist, hann alveg útskýrði það, en samt útskýrði ekki, þú veist, ég er svona, þú veist, þannig bara gerður, skilur, ef eitthvað er ekki eins og ég vill, eða þú veist, ef ég er ekki að fíla aðstöðna, það ferði bara ræði við þann mann, skilur, þú veist, hvort þjálfari minn, það er ekkert að því, ég er ekki að tala með, ég er að ræða við eftir hvernig einasta leika, eitthvað, okkur er á bekknum, okkur er á bekknum, þú veist, en bara þegar tíminn er réttur, þú veist, þá finnst mér bara eðlilegt sem þjálfari þoli geta confrontation, skilur, þeir bara stama og svona, þú veist, ég lendi þannig þjálfurum, sko, en þú veist, ef allar eru góð þjálfari til lengri tíma, þá verður ekki að feysa leikmenn, feysa ánægða leikmenn, feysa ósátta leikmenn, feysa leikmenn sem að, þú veist, bara er í stöðu sem er ekki ánægða með, en þetta er bara hluti af, þetta er bara management, skilur, og sem þjálfari eftir bara manager, skilur, þú veist, að manager hóp. Ég átti spjöll við hann og þú veist, eitt af þessu spjöllum, þú veist, ég fann samt alltaf hvernig Heimir var meira minn maður, sko, þú veist, svona, já, meiri að það, meiri að það, við getum alveg sagt það og þú veist, á EM líka 2006, þú veist, þá kom alveg tímabótið það sem að var, skilur, það er ekki stemming fyrir að hætti í landsliðunarstíma, það er bara fárulegt.
en ég var alltaf með þessa ímynd einhvern veginn í haustnum að veist, þetta mun einhver tíma borga sig skilur þú veist og þegar heimi tók við að þá gegn líka svona tilvílanlega skilur Kolbeinn meiðist okkar þá fekk ég sjensinn og varð hann svona gæi sko, sem mann alltaf gerði þetta allt þess virði sko. Eða, veist, að fara gegnum svona fasa sem að leikmenn getur farið þetta getur alveg verið mjög varst ekki sangjant en veist, það var engin ekkit, eitthvað, og fjölskyldur minni en þegar við erum að vinna fótballaleiki þá er allir drullin saman hvað mér og minni fjölskyldur finnst sko. En Lúbmenn segir samt, það er nú alveg gæðlega að koma sér í banna á þess að starta leik Ok, en nú veit ég hvernig þetta er að vera, vera þegar það var ótrúlegt það áhengilega ekki vera hægt Nei. Fekk að það var aukaspirna síðustu mínúti og Ronaldo stjátti alltaf bara að taka hann kassan skilur setja eitthvað Já. Á höndina og aukaspirna færist 9 metrur framar á síðustu sekundi, ég ekki að fokk alltaf ég var að klúra þessu og svo var endar aukaspirna á móti Ungverjalandi sem ég eldi gæjan, það var eins og hlaupi fókin slóm og 80 metra á Marseille í 40 stegi hita bara einhver hafsendri upplar og allir bara einhvern veginn fari í heináttina ég snerti hann ekki, með þess að Lass kom að sagði mér og sagði eftir lengi, sagði, ég sá vídeo þú snerti hann ekki, það lúkkaði þannig að þessi dómari var ég tókaði með mér niður þetta brjólaður Já, það var HM Já, þar var Alfred Kungur Já, já Eins og frumir að með segja Já, þá var það jafntefli á Argentinu þar sem okkar maður skoraði, tap gegn Nígeru og svo tap gegn Króatíu Þessi Nígeru-leikur hefur mikið verið gagnrýndur og talað að við hefðum átt að halda okkur í 4-1 með Emil á miðunni en ekki breyta til hvernig horfum þetta við þér? Já, þegar þú tapar þá gerir einhvern veginn allt rámt svona eins og Heimir og teimið hans var búin að leikrið um þann leik var að það væri rosalega mikið pláss utan hafsendara hjá Nígeríu sem að þess vegna var pælingin að vera með 2 sendara þú náttúrulega sem landslistanlega skrifu þú veist kvolufæðum okkur í nóvember sko svo dregið í desember það hefur alltaf mikið tíma til undirbúið sko. Já, hættulega mikið tíma þú er hálft ár til undirbúið og svo bara eitt gluggi í mass Er það nóg fyrir eitthvað? Þannig að þú veist, þú veist einhvern veginn bara fann að dreymi mig einhverja sko, einhver gegnpressing hjá Nígeríu bara sem heimi Hallgrím sko, þú veist, þú veist þetta er kostur og gattar Blautu draumur Þannig að þú veist, Argentína var rosalega vel uppsettur leikur Já. Rosalega vel uppsettur þetta með þess að þeir, þú veist Þeir áttu ekki mikið að færu Nei, þeir áttu ekki mikið að færu þeir áttu, þarna, eða það fengur alltaf vítir endar en áttu ekki mikið að rosalega opnum færum að því að, þú veist, þeir svo skrýtu uppleikið þeir leita bara alltaf að Messi sko, þeir eru með einhvern veginn guðst veist, og við býðum bara þegar Messi var boltan bara búm, 4 ráðan eða eitthvað skilur og vinnum boltan og reynum að gera eitthvað úr sem skilur þannig að, það var rosalega vel uppsettur leikur svo kemur Nígeríu og þá var leikplanið að sækja utan og hafsendana voru með Kylfa og Aron sem voru báður spiluðu ekki mikið undir lok tímabils voru báður að koma meðslum þannig að það var erfitt fyrir þá að vera 2 manna miðju á móti Mikkel og alvöru gikkum að það slaupa gikkum hjá Nígeríu sko. Þannig að og á endanum spilaði Nígeríu allt annað kerfi en við byggumst við spilum við 3 af þetta kerfi þannig að þú veist það sem að eins og við lögum upp leikinn það fór alveg út um gluggan við það hvernig uppstillingin þeirra var en sé, að því er ekkert að leikunum sér búin það þarf að spila hann leik, við fengum alveg góð færi í þessum leik, mann Gylfi skautan af 16 metrur hann gætt lagt hann á Birki aukaspirna sem ég næði eitthvað snertan við áttum að vera yfir í hálfleik komum ekki vel út úr hálfleiknum, fáum 2 mörk á okkur þá var þetta brekka bara því að kannski vorum ekki alveg klári með vopnin skilur að bregðast við því að vera 2-0 undir á móti þeim við veist okkur líður betur að skora fyrsta markið og láta þá koma Ég man eftir einu mómenti sko þegar Ahmed Musa með boltan og ég sá Ragga og Kára vera eldan og ég hugsaði vaki alla góða vættir yfir þessu mönnu, þetta var bara vandra þetta horfa á þetta sko Já, þú veist, hann er alltaf ógeðslega fljótur sko Já. Ég með 99 pace í FIFA Jú, Úf, fyrir við betri við það eftir, fyrir við spjaldið Sæll Já, það var þú veist, það var svona gameplanið fóraði svona gluggan og þú veist, þú vilt ekki vera að spila með háa línu móti þessu liði en enda þannig voru kannski hærri pressunni Já, þú veist, þetta er HM skilur þú veist, ég veist það líka að gleyma sko, er, að sem, já, við vorum ekki að keppa á móti Grænlandi sko, Nígeríu er drullu gott lið sko. Við erum ekki að tala með eins og við áttum að vinna hann leik skilur Nei, en fólk þjóðin talaði þessan þannig sko, bara eins og það væri bara eitthvað pöppar sem var að mæta sko. Já, það var, þetta var rosalega erfið hún komið helviti hátt upp hana
rosalega erfiður riðill. Bara Nígería, stærsta þjóð Afríku. Við spilum ekki aldrei á móti Afríku þjóðum, skilur við, þú veist, ekki það, þú veist, það er alltaf öðruvísi, skilur við, en það er, skilur við, tóku mínum enn í Gana. Það var óeining hjá þeim fyrir leikinn en þeir töpu fyrsta leiknum og þú veist, það var bara allt vitlust, sko. Já. Það er svona breyttun kerfi og það hefnast þeim leik en svekkjandi. Ok, og svo var að Króatíu leikurinn, það sem að þið eruð að treyla þannig í lokin að reyna að setja vinnerinn og þú ert tekin út af. Já, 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 þið eruð að þeirra salti öll sárin. Já, það er hann að... Það er ekki eitthvað fleiri sára þannig. þetta er allt óminusnið. Það sér að fjóðum. Já, þú veist, ég tjáði mig alltaf bara það eftir leik, skilur við, mér varst það mjög skrítið. Þetta er 8400 eða eitthvað, eða ekki? Já, mér fannst mér þess að alltaf skipta mig miklu fyrr út af, ég svona horfði þá, eða þú veist, ok, ég ætla ekki að segja að, þú veist, að ég að fara að skora eitthvað, skilur við, en þetta bara, því vorum ekkert með marga sendera í hópnum og með hvernig leikur þróaðist, ég opnaði verið í færum, Jói, sko, æfði einu sinni fyrir leik, hann var eiginlega hálf meittur fyrir leik og, þú veist, þurftum Albert á kantinn í einn á einn og Lóta, þú veist, Bjöfitt Bergmá komin inn á bara, þú veist, fá einhverja stóra durka fram en að, við þurfum fyrst að komast í stöðuna til að krossa, skilur við, þú veist, en ekki að setja Albert kannski fram, það er allt mín skoðun, skilur við, og þetta eru mörg á síðan mörg á síðan og þú veist, þetta liggur sem þetta alveg ámanni, skilur við þegar maður er búin að ræða þetta oft og en þú veist hvort að ég fór út að ekki það var ekki staðan eitt að það staðan var 1-1 og þeir skorast og eitt marki við, svo sest ég held ég á bekkin og þá akkurat skorar Argentína sem þýðir það að við þurfum bara eitt mark til að fara áfram já. En þá skorar Perisic held ég hann í 94 hana. Já, og við vorum búin að vera ókslega líklega í þessu leik þá var rosalega skrítin leikur af því að fyrirháleik eru Króatía bara einhver reytabolta þú veist, maður var svona eitthvað háluleik svona eitthvað Þeir voru konir áfram eða ekki? Þeir voru konir áfram og þeir vildu eða bara frekar og ég var með einum krótisku landslimann í liði sko eftir þetta spurði hann út í þetta svona hvað var í gangi? Eða, þú veist, okkur var þetta svona þú veist, þið voru ekkert að reyna í fyrra áleik að því við vorum fengum fullt af færum sko og mann Aron Einar var vel fram ég fekk döðfæri vorum alveg mjög líkleir og, þú veist, og ég spurði hann bara reynt út í það skilur, þú veist, og hann sagði, já, þú veist, sko, við vildum miklu frekar að fá ykkur áfram skilur, undir Argentínu, að því að, þú veist, það var bara eitt stórlið meira farið út úr keppni sko. En svo þarna hringdi Messi í Rakitic og þarna sagði að Messi alltaf bara sko, stjórnar öllu í Barcelona þannig hann en maður eitthvað svarað því síndilega það sko það sýndi að fóð þannig að það svona breytist aðeins svona væpið hjá grótið þeir voru ekki bara eitthvað easy leik hann hringdi í Rakitic í hálfleik bara nei, fyrirleik. Að því að þú veist það var ekkert mótið, ok, Króatía ætla ekki að fara til að tapa leikum, skiljum, þeim eru alveg saman hvort þeir enda með 60 eða 90, þeir eru kort búin að vinna reyðin og ég held að dýllin hafi verið þannig að hann sami frá því að í næstu landslisfæð Króatíu þá kom Rakitic með 30 undirritaðar Messi-treyjur og dreifðið um á hópinn, skiljum, þannig að hann glemdi því ekki Já Greið fyrir greiða Já, þannig Ísland var alveg komið á þennan stað, sko. Hverju fannst þið vera megin munurinn ef við horfum í baksænspilin á þessu tvö mót og þú bara liðin ef við tökum bara 2016, Ísland EM16 HM18 ef þú myndir ég ætla ekki aftur að segja hvort liðið myndir vinna en þú veist ef þú tekur skilur þú veist mann fyrir mann hvernig einast já bekkin líka nei þarna finnst þið mikill munur á þessu liði sko við horfum uppstillinguna þá var bara EM fyrir tveir allt eins kolli Jóndaði frammi HM, kannski ég og Emil kom inn fyrir Kóla Jónda eða þú veist svona basis uppstillingin skilur þannig að þú veist náttúrulega EM, þú veist, það er allt miklum, er að sérst þetta í fyrsta skipti skilur þú veist, ég er ekkert að gera lítur HM skilur en þú veist, það var bara galið eða þú veist, að taka þátt í stórmóti og einhvern veginn allt í kring bara hótel sem vorum á, staðinu sem vorum á það var geðveitt eða þú veist, vorum þetta svo lengi að vorum bara einhverja, maður leið bara í sex vikur að það skilur, þú veist, var bara gott væp þú veist, vorum bara, þú veist já, bara vorum með hóteli fyrir okkur eina skilur bara gegg stemming og gæst bara farið til næðingar og hjólanir í bæ og fengið rís og slaka á, þú veist, var svona geðveitt chillu stemming HM var, hvað það var allt öðruvísi skilur, þetta var í Rússlandi aðri gestir á hótelinu ekki alveg jafn næs allt skilur og þú varst eiginlega ekkert mikið á hótelinu það var vegalengdir í leikina og það var svo stutt líka, þú veist, við vorum bara eitthvað 10 daga tvær vikur í Rússlandi skilur, en það var svona öðris upplun og við svona, þetta vorum að fara sérsleikum við trúum ekkert að
sem var búið þannig að við vorum vanir skilur sem var bara eitthvað svona fiesta bara þú veist hann alltaf svona kynntu við okkur á heimsvið þannig að þú veist bæði hefur sinn sjarma því að HM sem slíkt var eitthvað munur á stærðagrán eða fannst þér að því að þú veist ég hef alveg heyrt einhverja landslismenn segja bara já og við heldum að EM væri stórt en HM var stærra ertu sammála því að já klárlega en þú veist EM þá horfa allir á EM skilur já. En HM þú veist samt HM skilur, þá náttúrulega einhvern veginn er líka Suður-Ameríkumennin allir að þú veist eins og Rúrik Íslandveg að kynast fyrir að, veist, að fá þá element inn í hérna, þú veist, HM en allir eitthvað sem að bara þið dreymir að spila á skilur og allir og við náttúrulega profiterum á því að EM var stækkað, en þú veist, ég heldur samt verið alveg komist áfram á 16-lega EM en það var líka bara, þú veist, bara svo ótrúlega vel skipulegt og uppsett mót, skilur, í Frakklandi geggja ef allir þú veist geggja mikið Íslendingum á öllu leikjum þú veist allir maður bara sem að þekkti voru bara líku í Frakklandi skilur, þetta var ótrúlegt já þú veist það er einhvern veginn svona meiri svona geðviki sem var í gangi þar þetta var í fyrsta skiptið HM var svona bara líka þetta var í Rússlandi kannski hljómar verið sér núna skilur en, veist, það var alveg með lengri ferðalög og svona gild sama upplifin fyrir fjölskyldunar og fyrir okkur þú veist vorum alveg á mjög flottum stað en þú veist, þú varst ekki eitthvað endilega að fara í bæinn í Gelenček sko, þú veist, þú var bara þú veist, þeim vorum í Annecy þannig að fyrir skipt og vorum svo lengi þú veist, það var í golf og þú veist, það var geðið ekki upplifun sko. En bæði gekk hvernig sko. Var samt tilfinningin að skora á móti Argentínu? Já, þetta er einhvern veginn svona Takk, nú er ég vinnan tilbaka, hættast þrá salt í sárin já, það er að byggja mig upp beigður nú það ekki já, þú veist, ég veit ekki hvernig ég var að lýsa sko. Tókst ekki eitthvað suss eða eitthvað? Nei, ég tók það ekki Tókst ekki sussir? Nei, ég hann tók eirað sko Eirað, já, lúka tóni Þú veist, að ég leit stúkun og sá bara Argentínumenn skilur þetta Íslandingum og hinumenn þannig að það var hérna Nei, þú veist, ég vissi ekkert hvað ég var að gera ég tók veldi einhver þrjú fögn eða eitthvað sko þú veist, þú fyrir alltaf ég var ekki sem myndal þú veist, ég var það var frekar vandræðilegt sko en þarna já, þú veist, það eru svona mörk sem koma og þú gerast bara skilur þú veist, ég hugsaði ekki tíka boltinn er að koma og ætla að setja hann í gennum klofi á honum það gerist bara og svo var ég að fagna þú veist, þetta var bara svona það var bara undir með þetta skilur, svo koma kannski skorur mörg þess að þú fær boltinn og verði eitthvað ok, og nú skýti í fjær skilur þess að þú hugsar en ég trúi því, sérstaklega sentir að undir með þetta er alltaf miklu betri því að það bara gerast hlutni skilur það Já, bara fekk reyndar kross frá Gylfa það sem ég átti að skalla mér, fannst einhver ítt mér lá svona eftir, svo fór þetta aftur yfir til hans og þarna Birki truflar kappa ég er ákvæmd eftir, já, það var Kinga bæði erfitt að toppa þetta moment, já. Já En mér langar aðeins að nýta að þú vorst að tala með þið höfðu smá tíma þannig í sólinni í annars í hvað voru að gera ykkur til dagarstýtingar þú vantlega, eins og segir, spila helling á golfi voru það að grípa í spilin, já, vel skák Já, ég myndi ekki segja eitthvað að spila mikið golf endilega, sko. Við fengum svona tvo frýta eftir austurríkisleikin og eftir frakksleikin, eftir englandsleikin. Þegar við vorum ókslega heppnir að lenda hana ekki móti Króatíu. Þá var bara að spila 30 og setna eitthvað. Við fengum hana síðasta 16-lega leikin móti England en það var bara vika. Og þú veist, þetta var svo, hvernig neginn, það var bara þetta aðskilum bara æfing. Og frídag og svo bara góðir 3-4 dagar undirbúning og svo vinnum við þannleik og þá fengum við síðasta áttarhúsleikinn var aftur bara einhver 6 dagar þannig það var bara svona já, það var bara, þú veist hvað gerðu við þú veist, Toggi var með einhver keppni og hver, þú veist, einhver golfkeppni og hverjum degi þú veist, menn voru að tepla menn voru að spila póker Playstation billiard, þú veist, og svo bara gegga það var bara fárulega gott vera allan tíman en menn gæti bara vera á bakkanum og slaka á sko. Já, geðu, þetta, hvað var þetta? Þetta var eitthvað innlit útlit dæmi að það sem hef kýtti í viluna sko. Já, ég mitt, ég er mikil aðdáandi sko. Sjárendur ekkit pókebor þar sko? Nei, okkar sem búið fjarlæða ég er mikil aðdáandi að sýta þess lögnarnar þannig að þú veist, ég er mikil fyrst gott að fara eftir næðingu og mat að leggja sér þess og Þannig að það bara hver í sínum heimi en nóg í bóði. Þá er líka gott að vera í suður Þýskalandi. Hvernig kanntu við það? Gríðarlega vel. Það er rosalega gott að búa í Þýskalandi. Og einhvern veginn bara það er alltaf reynuðar. Suður Þýskalandi svona og bæjarn hér að það er svona þekkt sem kannski svona já, kannski mótmæla aðrir en svona hæsta quality of life stutt í fjöllin. Munn hérna klukktíma frá Augsburg sem slík er bara mjög fín borg 350 manns hefur allt sem þú þart
kannski ekki meira, kannski ekki allt sem að er í munnjan, en þú veist, þetta er bara frábær staður til að vera á með fjölskyldu, sko. Algjörlega. Saman að því, minn uppáðastæður, munnjan þetta. Munnjan, já, það var ekki rjóta hægt að vera Augsburg. Ég er þetta, skemmtilega sagði, ég kom og horfði að spila. Það er svo leys. Já, já. Hvernig var það? Það var 2020 senasti leikunum fyrir COVID. Það var ég skiptir á mig. Já, á móti bæinn. Já. Já, klikka þetta með skalla. Já, ekki minnum á þetta. Manst ekki eftir, kannski. Nei, fórst ekki, ég held að þú meðist þannig, ég var hann... Já, já, ég nefnbrotnaði leik. Ég, það? Já. Já. Og var klár með grímu, búin að fara að svo fjórar ferði til munnin eftir að leik að máta aftur, eða þú veist að taka mót og við vorum að fengu nýjan þjálfar eftir að leik, þannig ég ætla að vera klár, svo bara komið grímuna, áttum að spila sunnudegi, búm, kansla öllu, COVID. Já, einmitt, einmitt. Alfreð undar sinni samtíma er pop grímuna. Anna spons, ja. Já. Kemi maður, þeir eru tungur tíu. En þá koma næsta lið sem er að sjálfsögðu Peiti. Já. Elskum það. Já, elskum. Og sko, Alfreð, þú ert náttúrulega risastórt fyrirtæki sjálfur. Ég veit ekki hvort það hendi þér, en fyrir meðalstór fyrirtæki, lítil fyrirtæki og einyrkja, þá er það náttúrulega bara snillt fyrir bókaldi. Sko, það er eiginlega ekki til... Ég mun aldrei geta sett þetta jafnvel í orð og Stefán Einar við erum okkur gerðin hérna daginn. Nei, kampaðisfélagskongurinn. Það var svakalegt. Þetta er að drekst fóngsala. Hvet menn til þess að kíkja það. En, Eru þess að bara með fróðleiksmáli? Já, þetta er fróðleiksmáli frá þeim. Og fróðleiksmáli dagsins er sá að... Við erum að halda áfram að byggja balfrið núna. Já, já. Eru komnir niður dalinn? Tók við fyrsta klukkutímann. Byrjum að brjóta gesti Svo byggjum þau En fróðleiksmáli dagsins er sá að Alfreð Finnbóðsson á fjórar þrennur í búndisleikunni, hvorki meira enn minna til samburðar á Haaland þrjár og Opa Meying líka, Tímo Werner og minnis báminn eins og Raúl og fleiri Þannig Peiti menn vilja einfaldlega leggja virðingu á nafni Hvað er að mesta sem skora einu leik? Í keppnisleik Já Sko, Hollandi byggatum Þetta er fimm örg Já Það var fjögur eða fimm Já Það varum þetta Kosaken Boys Já, mínu menn Já. Kosaken Boys, í hvað til spilið Þeir eru í þriði eða fjóruð Fyrir hollandski mestarar En höfst, nei, þetta var fjögur mörg fyrir Já Byggatum Hvað er ótt? En þú veist, byggalegir, menn vannmenda það oft, sko Þetta er bara á CV-inu, skiljum Þetta er bara stats Já Já Lók tímbil, svo getur alltaf bætt um byggarnum skilur, þú veist. Er þetta svo vítin eða? Víti, hvað þarf að gera að gera lítið vítum eða? Þetta er vítið kóngurinn, sko, ekki gera lítið vítum á þessari vakt, sko. Víti er bara mark. Byggarmörk, þú getur alltaf choppað inn skilur í lók season og sagt, ég var með þetta flörg mörk. Það getur engin kvestjóna, þú veist að... Ok, spurning sem er ekki inni. Besti markmaður sem setja hann á, er það Þetta er Hver er sættur að mæta kúrt það? Ægaleik móti Belgíu með hann að lærinu Já Og fjær Kúrt það er samt ekkert eitthvað frábær Hann var ekkert spes Hann var bara að vinna meistar til þetta Búið sitt einstæmi sko Já, já Hann var fítið þeimleik En kem í menn Er popgrífindar og allt það? Já Mælum eindreið með þeim Já Aftur hemmi á tungu hans er tíu Hann er alltaf með hlýja mót okkur Já En þeir eru þetta með góðum glussa og minna á ferðasalurinn En þeir vilja fara yfir herfinn tíman Alfreð, þegar þú varst ekki að láta líða yfir þig Þá varst að setja hann í vinkilinn Það er vel orðað, já, já, akkur og þannig 53 mörg í 65 leikum í hollensku deildinni Þetta er, væða sagt, ansi mögnum tölfræði Hefur ekki geta valið öll í heiminum á þessum tíma? Nei, það var kannski ekki alveg þannig sko Það var alltaf geggjaði tími og einhvern veginn svo galið að hugsa til þess að þegar þessi tími var í gangi þá fannst mér þetta bara eðlilegt skilur og segja, ég er bara skori hvernig leik og þannig var bara sjálfstrausti skilur þú veist, maður er ungur og fó bara inn í hvernig einasta leik ég vissi ég var að skora eða þú veist, ég bara vissi allan ég var að færi þú veist, og ég hef líka alveg geta skora þú veist, fekk ógæslega mikið færum skilur, þú veist Samt ertu ekki í sko með nokkra skjóti inn í, þú veist Þú ert ekki í Ajax aðna eða PSV, sko. Þú veist, þú ert Nei. Í, hvað voru heyra menn góður aðna? Ég heldur við bæði skiptin farið í þetta playoff, þú veist, það er efstu þrjú sem fara beint og svo kemur, þú veist, leðilegt sett upp, sko, 4-7 eða 4-8, farið playoff, skilur undan og slitt, úrslitt, heim og heiman, þú veist,
tilhengjóðslega, skilur, þú veist, bara svona eftir sísonið, skilur, þannig fórum bæði skiptin í það og duttum bæði skiptin út í fyrirleiknum. Setna tímbili vorum við með hrikalega gott lið og svona jólin, þú veist, við hefum ekki þú veist, challengea meira fyrir titilandi Ajax og slagir, PSV fór ekki sérstakir heldur, voru bæði brasi en við ákvæmum að selja leikminn í stæðan fyrir að bæta en voru í fjárhaldsvandræðum í janúar þá janúar, seldum hann að, vorum með Eikrem hann seldum hann til Cardiff, en, veist, hann var eiginlega bekknum hjá okkur samt, en þú veist, það var bara góður viðbót, skilur, þannig að hann, við vorum með mjög þunnan hóp fyrir tímabilið og mikið svona óskrifum blöðum seinna tíma var miklu betra lið en þú veist, huga far klúbsins er kannski svona vandamálið skilur við, þú veist sama með Asset Alkmaar, með en Asset eru kannski aðeins einu skrifu ofar en heyrðum við svona í gegnum tíðina hvað var stöðuliðin, eða deildinu svona þú veist, gleymi aldrei hvað hann sagði með sportdirektorinn hann að við unnum PSV 3-0 á heimavalli geðvikt, þú veist bara svo hitti hann eitthvað eftir leikinn og hann eitthvað svona, já, það er mjög snakki, ég spilaði hann ekki alveg nógu vel, skilur, þú veist, bara svona, við unnum 3-0, þá mátti PSV að fæma allir, sem að, þú veist, já, þú veist, hvernig við spilum út á vörninni, mér var ekki að fíla, þú veist, þeir eru alveg smá bilaðir í haustnum, álendingar, skilur, þetta snýst, þeir vilja freka að spila 5-5 leik sem er geggjaður og við vorum að spila eitthvað gett uppspil, heldur en að vinna 1-0 þú veist, mér finnst svona það mesti munur að vera Holland og Þýskalandi að þjóðurinn geta alveg að spila eða þú veist, það snýst miklu meira um að vinna skilur, sem er alltaf bara eðlilegt að fara hæra lefin en hollendingandir eru bara, þú veist verður að spila 4-3-3 og þú verður að spila fótt og fótbolta, skilur, þú veist annars sem þjálfverður getur bara glimt í að vera annars, sko. En ég meina, þú veist, ok, ég er alltaf þú þekkir þetta 100% betur en við, en meina og ég fann Hall og Ronald Koeman er þetta eitthvað mestu skemmtilegustu þjálfarandi í bransanum, eða þú veist hvernig þá, eða þú veist, eða, veist ég veit ekki, veist, ég man allavega, veist, ég er ekki United maður sjálfur en ég hef bara mennur ennþá að vakna með martræðar á nætnar eftir spila með sko United eftir Van Gaal skilur, veist, já, fattur hvað ég á við en þjálfarinn hjá United hefur ekki verið vandamáli sístu 7-8 árin sko eða, þú veist, rétt, það er verið svona svolítið dýpra vandamál heldur sko en það er góðu þjálfar að vera þar sem að náður Koeman var náttúrulega átti svona skrítið ferilega, kom svona átti mjög erfitt uppdráttur á Valencia og hvað og svo kemur hann aftur til Hollands, Feyenoord gerir mjög góð hluti þar þeir náttúrulega, þú veist, fann alltaf mjög langt að nafni, skilur, þú veist, ég með þú veist, fann Bastens í þjálfara sem er bara nafnið skilur, þú veist ég held að þú sért nafn einhvers staðar, það myndi alltaf að fá okkur gig, sko, þú veist, það var Íslandi eða í hann er ekkit geðið ykkur þjálfari sko, og hann er búin að segja það sjálfur vitturum hann er eiginlega þjálfari þessna hættan en bara að geggja að kynnast honum sem persónu skilur ja. Veist, svona, hvernig hann hugsar skilur þetta var bara svona pjúra náttúru talent skilur, þetta var bara svona Messi skilur, þú veist, ég er ekkit víst að Messi verið eitthvað geðið ykkur þjálfari, því að Messi getur ekkit útskýrt fyrir einhvern leikmanni að því fæin hérna þá setja hann bara að chipa svona milli þeirra tveggja skilur að því að þú veist, og upplegi verið bara að leggja maður alltaf á tíuna þessi gæjar, þetta gerist bara skilur, þeir eru ekkit að hugsa, þeir eru bara svona einhvern svona talent skilur, þú veist, miklu betri þjálfarar eru kannski einhverjum sem að hafa fyrir hlutunum og svona einhver svona yðnað típur skilur, þú veist, og hann var bara eins þú veist, hann þurfti að hætta 27 ára skilur á meðslum, en hann var alltaf guð í Hollandi skilur, já. Bara, þú veist, við fórum út úr rútunni fyrir leiki þú veist, það var bara leikmennir farið þér bara áfram já, hann bastin, þetta er eina dálítið skilur það er ótrúlega lappið því það, þennan inngang það var gæslega styrlað mjög næs náungi, sko á hvaða kalibri er hollenska deildin samanborið við eins og þú ert núna að spila í þýsku búin að spila, veist, er þetta bara hæsti geðaflokkur eða? Nei, þetta er ekki þetta er svo rosalegar sko, tökum bara dæmi Ajax, skilur við okay. Spila í meistaradeildinni á móti Real Madrid spila svo móti Willem II á gervigrasi eða eitthvað útivelli skilur við, þetta er svo rosalegar þú veist, í Hollandi er alveg þetta er geggju deild, þú veist, fyrir leikmenn, skilur við, yngri en 25, 26, 27 ára okay. Frábærdeild, sérstaklega sóknamenn og varnamenn sem er góður bolta og þú veist, það er bara að hugsa sóknabolta svona, og það er ógislega mikið horta á þessa deild skilur við, þú veist, frá öllum þú veist, ég myndi bara að mæla með þessu fyrir hvert sem er sem hefur möguleikan þetta er ekki svona auðveld og bara eitthvað hlavartan Holland og þú veist, það væri alltaf í réttar liðinu svona. En þetta hugafar sem ég var að tala um á það vantar alveg það, skilur, þú veist, þetta, vinna hvað sem er, skilur það er ekki til stað, það er frekar að leita fallegum lausnum
og það var alltaf talað lengi hann góð fótboltamaður, hann góð fótboltamaður, það var mikilvægast alltaf, hann góð fótboltamaður, skilur þú veist og margir sem að vera ekkert appreciated þarna, skilur þú veist, ef þeir eru ekki svona fæn og okkur, skilur þú veist, ég sá bara þegar ég kom þarna út hvað eru vel upp aldir skilur tæknilega þú veist, bolti kemur frá vinstri það kann alltaf bolta með vinstri, skilur þú veist, svona grunnatrið sem ég hef aldrei lært í yngurflokkunum eru þeir bara allir með, skilur þú veist þannig ég var svona bara svona, ok ég þarf að fara á einhverju öðru, skilur en þú veist, ég einhvern veginn retta mér en grunntæknin og grunngildin í þjálfurni er á miklu, miklu hæra leveli heldur en kannski, þú veist, þegar ég fekk ég veit ég kannski að vera breyst eitthvað í Íslandi að það tíma en alltaf að þú veist, þú færi þess afreikstálun þar miklu betur, sko Menn hafa stundum verið að tala til dæmis frönsku deildina sem Farmers League af því að það er ákveðin getumun til staða þar en þú voru núna að spila eða líka sem á í Bundeslíkunni hvort myndir þú segja á yrkunum stöðanum Þýskaland, sjáum bara eins og þú nefndir Frankfurt áðan bara reykja Barcelona hana en ég stóru reyna stúkunni óvællinu en myndir þú segja að hafa verið áberandi getumunur í annar hvori að þessum deildum? Rosalega ólíka deildir, skilur með ólíka fókus Spáni þú veist, spilnaði með svo stætt sem að er ótrúlega svona flottur subtop klubbur, þannig skilur ári áður áttur geggja ár með, þú veist, Carlos Vela og Griezmann og þú veist, bara svona free-flowing fútbolend í 5. sæti eða 7. sæti ég kem inn okkur leik með fara Griezmann fer til Atletico viku eftir að ég kem og svona einhvern veginn miklu betri fótboltamenn á Spáni heldur en í Þýskalandi tæknilega sér sko æfingum, hvergi svona erfiðar æfingar og hátt level á æfingum þú veist bara þegar þú veist en það vantaði þetta svona þú veist eins og við vorum að spila þú veist, við spilum átti kant svo bara tilbaka þú veist, vorum með svona 6 áttur, svona geðveitt góða leikmenn skilur þú veist, en það liðið passa ekki einhvern veginn, samsetningin passa ekki þannig að við varum svona, það vantaði miklu meira penetration skilur að markinu, þannig að þú veist, í Þýskalandi er þetta bara svona eiginlega counter-attack þú veist, og þess vegna er svona fysikin mjög mikilvæg þar að það leikmenn miklu hlaupagetu og í Þýskalandi horfaði rosalega mikið á hvað hleypu mikið í leik, hvað vinnum mikið að dúelum skilur, og hleypi mikið þá er það svona deild sem er rosalega mikið fyrir þig skilur. Menn er Rangnikka yfir síðan já, hann alltaf gegum pressa yfir sig hann alltaf var náði mjög koma árangri þar skilur en þú veist, þetta er svona, þetta er allt öðruvísi fótbolt, þú spilar einhvern tímann á móti Levante eitthvað skilur, þú veist, það var bara gaur sem bara þekkir ekki sem nafni á þú hugsa bara, hvað leik maður er þetta veist, en það er svona gaur í hver einasta liði á góðan eða slæmanhátt á góðan, svo góður fótbolta já. En þú veist kannski með smá bumbu eða eitthvað skilur þú veist hefur ekki alveg meikaði Real Barça og hengur bara í Getafe eða Levante allar ferilin er bara ótrúlega hæfileika er mikill munur á hlaupatölunum á Þýskalandi og í Spáni til að segja og ber bara saman þig já, þú veist, í Spáni var aldrei tala hlaupatölur nei, bara en fyrsta sem að, eftir fyrsta leiki minn í Augsburg útileikur um að þetta Hannover átti bara ágætna leik, ég var ekki búin að spila byrjunleiksleik í ykkur 4-5 mánuði og þú veist, bara fýll leikur þú veist, bara solid skilur það kannski 1M skilur eitthvað en gerði ekkert stórkostlegt bara eftir leiki, mann bara aðstofþjálfarinn og þjálfarinn bara koma með geggja 12,2 km skilur, veist, þetta er orfa rosalega mikið í það skilur sprettir, intensive runs og hana, við hversu mikið þú hleypur þetta er rosalega mikið þú veist, að því að þú veist, þú tapar leik til dæmis og svo þjálfur nokkar sagði við verðum alltaf að hlaupa yfir 120 km og vera með 180 spretti eitthvað í leik sem er ekkert endilega segi ég relevans við allir einhvern veginn verið að sprett sem er einhvern veginn þeir þjálfartíðun fannst það að vera relevans að ef við hlupum 120 km og tókum 180 spretti sem lið að þá áttum við meira mjög að vinna en þú veist maður verður stundum að maður hefur verið annars stað þá verður maður stundum að hlæja þessu skilur en mátti ekki gera grína þessu þá áttu fáði skilur þannig að þú veist fókuspunktarnir í mismunandi löndum sem ég hef verið mjög spennandi og skemmtilegt fyrir mig að sjá, skilur þú veist, þegar þú veist, í Þýskalandi þú getur sent 20 feilsendingar eða hleypir 13 km, bara frábært á Spáni, eða hleypir 13 km með 10 feilsendingar þú veist bara tekin út af skilur, eða þú veist, það er ekki góð leikur skilur, það er bara allt annar
alltaf milli þjálfar öðru í sig skilur en þetta var mjög gaman að sjá og svona þegar fyrir Þýskalands hvar fókusin var og Spáni var mjög svona lærdómsríkur tími og alltaf bara að fá að lifa á Spáni sko. Veistu hvað leikmaður skust upp í hugann á mér þegar varstu að tala sko spænska kæði með gæði jafnvel smá tullu sko það var samt ykkur sorla sko að kláraði bara Arsenal og komin eftir í spænsku til þegar jú, já, meittur arfara, tullu og gæði við spilum æfingarleik á móti þeim á undirbúinnstímulni okkur, Villarreal fyrir tveimur árum hann spilaði hennar leik þeir eru 7-0 ha. Og gæðin var bara að fíbla menni okkur það var sko, það var ein sena þarna sem endaði á hana, Instagram síðan, hvað heitir þetta eitthvað sem er alltaf að vera, síðan eitthvað klippur já, ég veit hvað það tal eitthvað, ég man ekki hvað heitir það sem hann svona snýr til hægri gæði nokkar, snýr til vinstri og endan dettur bara gæði og svo hann lappa svona frammi ég vera að posta þessu í hana setjum við að rita nákvæmna og hana þannig var bara að leika sér, þannig að hann lagt upp svona fjögur mörk og eða, þú veist, þar sá maður munir skilur, við vorum alltaf bara hlaupa á undirbúinnstímbilinu alltaf, það ekki alltaf að marka undirbúinnstímbils leiki skilur, því að þú veist, þá með sem þetta er stað á undirbúinnstímbilinu þetta var svo fyrir ég var ekki með það í svona leik, maður bara í stúkunni sko, maður bara hlæjandi, sko, hans og góður sko. Hvernig var að spila undir besta þjálfara Bretlandssögunar, David Moyes? Moise, við áttum mjög gott samband sko. Já. Þú veist, þó að ég hef ekki verið típan af center sem að hann óskaði sér þá áttum við alveg svona, bara mjög fínt samband, alltaf mjög heiðalegu við mig og hérna hann sko var kannski svipa og ég bara það, svo sér þetta skilur, þú veist, hann bara þetta var einhvern veginn, passaði ekki á þessum tíma skilur, þú veist og endan var bara komin pyrringur skilur að hann var ekki að setja sinni tungumálið þú veist, bjó er ekki þetta þið mismats, Moise á Spáni var það baskneska sem þið töluðu þarna þeir tala spænsku og baskneska að því að þú veist, kjarnin í liðinu er baskar sko, eina ástæðan fyrir hann enda þarna er að það er saga af breskum þjálfurinn og svo sér þetta að okay. John Toshack, hann er legend hana Chris Coleman var þjálfar hana þú veist, í gegnum Toshack og þegar að þjálfarinn okkar sem var látið fara heldur fyrir fimm leiki eða eitthvað þá vildi fórstu fá okkur svona marki þjálfara sko, þú veist og þess var laus fyrsta kikið hans eftir master já. Og þú veist í raun og veru svona heldur að Moise sé bara frábær manager á Englandi, sko, já. Þú veist en þetta einhvern veginn, þú veist, hann sagði eitthvað, svo kom translatorinn og sagði það, og með enskan breskan aðstöðra líka, sem að svona einhvern veginn tala ekki orðið spænsku ég var einhvern veginn orðin einhvern translator undir lokin sko, þetta var eitthvað fyndi sko, ég var, þú veist já, það var svona það bara passa ekki saman, undir lokin voru bara menn út í pirrara þegar úrslitum voru ekki til staðar hann bjóð okkur 5 stundum hóteli þú veist, var ekki að setla sig inn í bæinn já, þú veist, talaði einhver spænsku þú veist, þetta, þú veist og þú veist, þegar bara eins og alls þar ef úrslitin er ekki fara með þá er þetta bara búið sko. En þú veist, ég hef hitt hann eftir þetta og sumarið eftir tímbilið mitt þannig, þú veist, þá fór ég bara á skrifstofandinn og sagði bara, þú veist, hvernig staðan sagði bara, þú veist, við erum fara að sækja hann að sendir þú veist, ég vil spila með svona stóran target sendir þú fyrir drýtaði fer og þú verður þetta áfram, það var bara þitt val en þú veist, ég verði þinn stuð á myndi, skoðaðar mörga og þú veist, þá var að koma nokkuð langt með Olympiakos á þeim tíma og hérna bara no hard feelings, ég kann alltaf mjög vel að meta þjálfara eftir á sem eru bara heiðarlegir, þetta er svo auðvelt að eignast, að þú veist, að fá virðingu leikmanna, þú veist, hefa hann eða sagt til mig, ég er alveg verið áfram hérna þú veist, þú ert minn maður, svo kemur bara ný sentri næstu ykkur skilur, þú veist já. Þá væri ég með alltaf að tilfinninga til hans skilur því að það er svo margir þjálfara sem eru upplega sem eru bara eitthvað svona, þú veist, að reyna að halda í góðum, eitthvað svona, við leikmenn, skilur, þá fær alltaf long term ég get að vera pyrraður eftir þetta samtal við hans, skilur, eitthvað, djúvöldi maður, fílum ekki ok, það er bara mitt vandamál mm-hmm. En þú veist, svona long term og því maður sé, þú veist, maður heyrir þetta og upplifir þetta, skilur, þú veist, þjálfarar sé bara að segja leikmenn með hvað segja, vilja heyra, skilur það veit, ákveðnum tímabúndum, skilur alltaf að segja, þú veist, alltaf áram skilur, þú veist, bara ertu heðalur, þá mynd alltaf ertu miklu lang lífar í þessu, sko. Já, hann að það kemur ekkit óvart árangur sem er að ná núna. Þú veist, með hvernig það var, þú veist, hjá honum, þú veist, hann kom bara við það bang, skilur, æfum geðvitt hart, skiluru, og svona vill spila út á kantinn, krossa, þú veist, hann var ekkert með leikmenni í þetta kerfi, þannig að, þú veist, ég vill ekkert vera eitthvað dæman af þessum tíma, skiluru,
þú veist, sem þjálfari þetta er náttúrulega, þú veist, það er bara að delivera strax, sko, þú veist, þannig að, þú veist, nei, raunum verður ekki, skilur, þú veist, ég held hann, þessi, Everton tími var svona, svona sannaði hans gæði og hvað hann getur, svo fekk hann nokkuð bakslug og var mikið efastumann og var smá aðlátisefni, en ég held að hann sé að hlæja síðast núna, sko. Klárt. Finnst þér að vera svartu blettur á þínu ferli þegar þú skora 29 mörk og tekur ekki Evrópugull, sko? Já, ég geti lífa með því, já. Það voru Ronaldo og Suárez sem voru það undar. Og það er einu tveir. Já, og einhver Soriano, kongur. Salzburg. Já. Já, já ég geti að lífa með því. Er þetta besta sísonið þitt ever? Hvað var að marka skorun? Já. Já. Ekki spurning. Þú veist, mér fannst þetta hálfa ár, fyrsta hálfa ára mitt hjá Augsburg. Það var svona meira svona overall fótballtalega betra, þú ert komin í sterkar deild nýr og náða að koma svona inn skilur og bara og fitta óksla vel í leikstilin, skilur bara svona counterattacking leikstil, næði að vera mikilvæður og skora á móti stórliðum og þú veist, næ tveimur, það var alltaf svolítið, þú veist, búið alltaf frustrandi á tími bara í Augsburg, þetta var að vera skilur hálftímabil geggjað og svo meittur sem tímur í skilur, þú veist, þetta er svona ef ég geta bundið saman nokkur svona smá, já. Eða þú veist heilt tímabil, þú veist, þá er ég alveg nokkuð vissum að ég, þú veist, allan að einu sinni hefði ég orðið næstmarkaðastur, skilur, í deildinni. Já. Þetta, þú veist, ég var jólin, þarna 2017 18, þú veist, var ég, þú veist, með 11 mörgum jólin og, þú veist, ég hefði þurft að skora 15 mörg tótál til að vera næstmarkaðastur. Já. Þú veist, auðvitað svona svekkjandi, skilur. Það er eitthvað ágætis markaskorandi búndisleikunni. Já, þú veist, að vera annar er að vera fyrstur. Já, já. Það er ekkit eitthvað, þú veist, það er bara, þú veist, allan eins og það hefur yfir, skilur. Það er ekkit, það er no contest, sko. Ein spurning var þetta það, heldur að hann fari núna? Já. En það? Já. Ok. Okkar menn í Bagel & Co. Vilja aðeins ræða landsliði. Þeir vil alltaf vita hvað er í beglunni. Og hver er beglað dagsins? Jú, það er spicy chicken, ég kíkti að það helgina, ég fór þetta nummer 9. Ok, bara hrærði egg fyrir mig og bacon, það var alveg gott. Hvað er þessi staður? Morgun verða beglið, þetta er inn í hagkaupandi í skeifinni. Já, ok, mjög gott stöf og bara þægilegt að setjast niður hann, sko. Getið fengið ég kaffibóla. Við gátum ekki fengið í settið án að ræða eins landsliði. Byrjum bara því, myndu spila aftur fyrir Íslandsund? Ertu opin fyrir því? Já, ekki spurning, ég er opið fyrir því, ég er ekki hættur. Það hana, aðstæður hafa bara verið þannig síðustu 2 ár að þegar að landsliðshópurinn er valinn að ég hef ekki verið heill eða þá nýkomin úr meiðslum og núna í sumar eru bara mjög svona svo útskýrða aðeins frá því áðan, sérstakar ástæð fyrir því að þú veist, ég er heill núna en af svona nokkrum ástæðum gaf ég ekki kosta mér meðal annars að þeir eru samningslaus og já, það er bara margar svona ástæði fyrir því að, en ég vona að ég muni og trúi því að ég muni spila aftur fyrir íslenska landsliðið. Hvernig líst þér á liðið núna? Þetta er náttúrulega skrýtni tímar, það er náttúrulega rosalega erfitt að koma eftir svona rosalega miklum svona gull tíma eða frábærum árangri og ekkert búið að eitthvað eðlilegt sem búið ganga á hérna í þessu samfélagi í þessu 2 árin sem er bitna á liðinu, en það er að koma mjög spennandi leikmenn upp og þú veist við og hérna ókosturum við okkar Íslendinga er náttúrulega við hefur náttúrulega ekki þessum breytt og önnur lið, skilur, þú veist, maður er hér náttúrulega, þú veist, ymsar kenningar að maður heyri nú og það faði við að maður áttum að í síðust undakern máttu að fara þýskuleiðina að kötta bara út þarna einhverja reynslega mikla leikmenn og fá bara nýja menn inn, skilur, en þeir nýju menn voru kannski ekki alveg komnir það langt. Það er þetta grjótör löfleið. Já. En svo bakkan tilbaka. Þannig að hvað hart sagður? Nei, já, bara, þetta var hart á sínum hart, tíma. Þetta var hart, en að maður er glóðurlaust. Staðarind. Nei, á endanum skilur við, þú veist, vill Arna bara vinna fótboltaleiki. Þú veist, við, allir sem er í landslinn, vilja bara vinna fótboltaleiki og þú velur bara besta leik hverju sinni. Þú hefur ekkert eitthvað
efna því í íslenska landsliðinu að ákveða, já, við ætlum að spila núna liðinu sem að fara að vera gott eftir 5 ár. Þú veist, það það bara atvikaðist þannig að það eru rosalega margir ungi leikmenn að fá séns núna sem frábært svipað á þegar við komum inn í lið á sín tíma. En það líka af því að þeir eru góðir, skilur, þú veist, en að mörgu leiti hefði kannski þeirra tími komið aðeins setna, skilur, en þú veist, ég held og finnst að ef þú væri með nokkra eldri leikmenn til að svona hjálpa þeim að taka þessi skref og eins og við sagði þeir sem fylgir ungu leikmennum er óstöðuleiki og þannig að það er mjög eðlilegt að frammistöðunar séu kannski upp og niður á þessum tíma en margir mjög spennandi leikmenn að koma upp þannig að það er spennandi tímar framöndan ekki spurning en að þú berð saman þess að tvær kynslóðir og þegar þeir fengu kefli svolítið þá er ég nýbúin að vera upp í krik að horfa ykkur taka bara Sjóðverina. Hummels og félaga 4-1 sko. Þannig að þetta er kannski ekki alveg sambarlegt upp á það að gera kannski þetta spila upp inn á aðstæðunar eins og þetta segja þetta er bara mér finnst það líka, ok, það má alveg segja það að auðvitað velli er enda komst bara á lokamót núna seinast en mér finnst kannski aðalmörun sá hvar leikmennur staddir í sínum ferli erum við saman já, já, ekki spurning og svo er náttúrulega alltaf eitthvað svona maður heyrir oft rætt um innan tíma skilur það eins og að það veri bara einhver stjórnarfundur og kási eitthvað á sött sem að þess að gæða skilur þú veist, leikmennir sem voru bara komni lengra skilur en leikmennir, eldri leikmennir skilur þú veist, Aron Einar var bara komin Kartu. Lengra eldri skilur þú veist, Stefán Gíslason skilur þú veist, það var bara betri og betri stað Gylfi var bara komin lengra en Vegapáll skilur þú veist, Jóhann Berg var bara fann að veist, íta á Emil Hallfreðs skilur þú veist, þeir eru allir á ásættilegum stöðum en þú veist, núna skilur er allir bara farnir á einu brett einhvern veginn og þeim bara hendi djúpulegina skilur, þetta er öðru sér, hinn er hætt ekkit eitthvað skilur veist, og Kolbeinn var bara farin að íta við skilur heðar Helgu veist, og við komum bara einhver svona stór hópur sem að vera successful skilur á einu bretti þú veist, þannig að þetta var allt öðru sér en þetta er núna sko. Já, erum við að tala um það að Andri Lúka sé að fara að íta þér á trilluna bráðum þú veist, ef það er staðurindin þá er það bara þannig já, skilur, ég, ef hann er betri leikmaði fyrir liðið þá get ég alveg líka með því sko en, ég er bara heilig með það en Róðmar hjá Beglingo hann er bara með eina spurning á Alfreð hann segir hérna hann líka grjótarður hann er það já ég ekki sé hann en ég tek orinu þarna er Arnar Þór Veðarsson rétti maður til að stýra þessu ég var aftur grjótart ef Alfreð myndi bara segja nei veistu hvað ég ætla að segja nei já. Ég held að svari við því er að fá eftir 2-3 ár okay. Hann hefur verið settur mjög erfið aðstöðu að taka við liðan þessi tíma sem að hann bjóst ekki við, engi bjóst við þannig að bara næst þegar ég kemur hérna eftir 4 ár, þá getur við svarað þessar spurningu ok, ok, herri, þá erum við konum að skemmtur lið og þetta er sem sagt aftur, við erum að fara hvað er að gera núna? Við erum að fara að skoða er ekki bóð einhvers? Spjald, þetta er sjálfsögur bóðið fyrir umherra, þetta er skoðun þetta er fremstir á Íslandi í skoðunum en við byrjum bara Nei, ég spilaði PS sko 98 sko Já, einmitt, já Vist, Ég á PlayStation en hún er búin að vera út í skúr hjá mér í svona 10 ár sko Já, ok En ég á ekki 9 sko en, Þá er þetta bara skemmtilega ég ránum, Já, það, ég sko, ég gæti gefið vísbendingu og sagt hvað base statið þetta er sem þetta bara Einhvernin Já, eða sem þú ert náttúrulega 0 upp í 100 Já Og ég ætla ekki að gefa þér neina vísbendingar sko En við tökum bara spjaldið í dag og við byrjum á Pace 58 Herri, wow. Þú vissir að ég væri að fara illa með hana Það er fyrir að fara vermi Ég var alveg að fara undir hans, sko. ja, 55, já, það eru hræðileg ah, Ok, ok Það er góðið með ekstar Shooting 78 76 okay. Okay. Æ, Hvað er hérna Viðmiði, skilur, þú veist Ef ég er innan fjara, þú veist, það er gott eða, Já, svona... mjög gott, já, já, já. Það eru vikmörkin Já, vikmörkin, það var orðið sjálf lita Tveir og tveimur þá, passing 69 61 Dribling 60, sliltir Já, 72 þar Það er svona Já. Það er að færa maður kantinn heldig Defending, þetta er áhugavert 40 er að vera 83 Shit, ok Ertu sammála því, ósammála því? Þú veist, þú fyrir eftir einn og einn skilurðu á okkur námi, já. En þú veist, skilur varna vinnu Hvernig ertu í gegenpressing?
eða þú veist þetta svona vatt einhvern veginn upp á sig hérna á Íslandi að ég var ekki að spila og það var ekki að spila þá einhvern veginn svona, já, það er að fólk að finna ástæða fyrir skilur, þú veist, það er út af þessu þú veist, þegar eins og þegar ég var í Þýskalandi, það var alltaf að rósa mér á sama tíma fyrir vartanleiki, hvað ég var að hlaupa mikið vartanlega og Íslandi þetta var einhvern veginn orðið eitthvað svona að spila ekki að þeir eru ekki nógu vartanlega svona, þú veist, sem var aldrei sagt við mig að þjálfara teiminu eitthvað skilur en þú veist, einhvern veginn byrja svona, eins og maður segir, já, þú veist, ef það var ástæðan þá Það er alveg getað sagt mér hana bara, sko. Já, okay. En FIFA lífur ekki. Nei, það gerum það ekki. FIFA lífur ekki, sko. Ný. Physical, þetta er líka, mér finnst þetta alltaf skemmtilegt. Kenda með 60. 64, þetta er innan vikmarka. Ok, þessi punktur. Sko, ok, og síðan að lokum, hvað myndir ekki ská að væri með í heildarreiting? Sko, maður sér þetta stundum á, maður er takkaðar eitthvað svona, segja 70. Það er mjartin eða? Nei, þú ert með 73 sko og það er að lægsta okay. sem við verið síðan sem 7, ég helst 74 sem er gullkort og þetta er fyrsta skipti síðan 2012 sem við tekið með gullkort Anskot. En eftir næst tímil verið með gullkort er því sko Rífa sig það er svoleiðis Já, ég, það er kannski bara mín, aftur mín skoðun en ég vil líka rétta já, henni Já, ég ætla að vera að lofa mér Rétta henni nefnilega sko Ég ætla að vera að lofa mér já, ég vildi ekki að lofa En þú átti hérna kort 2018 bara svo á það sem minnst 88 kvikindi Í leiknum Já. 88 Hann erum við að tala 90 shooting, 83 pace 78 passing, 86 í dribbling 85 í physical Komast aftur þá hvað Þá erum við komið að spurningum frá ritturinnum og þetta er sjálfsögðu í bóði Dominos En áðurum við komið að þeim Hver er bóðast Dominos pizzaðin? Sko ég held ég að fengið með Dominos síðast fyrir svona 3 árum Sko ég er ekki með eitthvað nafn eða þú veist En við ekki bara segja að þú veist pepperoni skinka og rjómastur Já, flott Já, ekki Strax skemmtir spurning Það eitthvað, eitthvað pizza, veist, heitir hún eitthvað Alfredos Sko, ég elska dómur þess að ef ég vissi það þú þurfti heila að læsa mig inn sko. Já, það einna En fyrsta spurningin er frá Kela, Kjætturum Kela Það er svolítið Ok, hann spyr Hvorum var betra að spila með, Hakim Ziyech eða Filip Djuricic? Mér sem geggjum þessi Þessi góð spurning Ég myndi segja Hakim Ziyech Já. Hversu góður er hann í fótbolta? Bara rugl Eða þú veist Ég fyrra ári mitt Já, Herrenfenn Þá er hann bara í varaliðinu Og þeir eru bara rullu öll upp Eitthvað, þú veist Hann mark út Sem er, þú veist Fórsvöldi sjálki og þýskur landslísmaður Fleiri góðir, sko Sem að spila í Hollandi ágæti leveli, sko Þú veist, en svona Og svo spilaði hann eitthvað síðustu tvo leikina á sísoninni okkur og maður sá bara svona bara, þú veist, mjór, bara, þú veist, bara beinagrind og bara einhver vinstri fót bara sem guðskapaði sko. Sveiflar honum, sko Já, og þú veist, svo annað tímum byrjar að byrja við erum að prísa í svona það lúkkaði svona eins og hann var ekkert að fara að byrja þú veist, hann var komin í fílu og eitthvað svona þú veist, það er erfir morakóðir svo er, þú veist, einhver gæði banni í fyrstu tjöningar sem var svona starter þannig að hann byrjaði, þú veist, ég var ekkert smánað með það því ég sá bara strax þessi hverju að fara að leggja með 40 færi, sko og það gekk ókslega vel byrjuðum unnum fyrsta leikin, unnum annar leikin veist, byrjuðum tímabilið fárlega vel og hann var ekkert, það er ekkert að hugsa hann út úr liðin aftur sko, þú veist, æfingum þú veist, ég veit ég hversu ofta skaut bara frá miðju og skora, bara eitthvað svona rugl skilur, bara með fáránlega yfirsýn skilur, þú veist, og fyrir mig eins og við spilum þetta var bara að hafa unnu boltan ég hljóp djúft, þú veist þegar það er svona pláss fyrir aftan vardinnar í Hollandi og bolt, þú veist, hann tippaði bara og hann lenti á löpunum, skilur, þú veist, það var svona 6-7 minimum svona mörg sko, og ég geti skorað, já, mörg í viðbót sko, eða við skorað allir farunum Er það, þú veist, ok, við erum alltaf báði Chelsea-menn Þarna, er hann ekki búin að vara smá vonbrigði að Chelsea, svona heilt yfir eða hvað ég, ég, ofa... sko. Ég hef ekki sinn á margar leiki okay. á Chelsea sko. Ég skal svara þessu ok, hvað er með það sér alveg gæðin sem að hann og minn maður Pulisic búa yfir sko. Og þú veist, ég get alveg nefnt Hudson og Doi þessu samingi en það er eitthvað við það þú veist, að því við erum líka að tala um þessi 99,5% að spila í Chelsea bara þegar samkeppni er svona mikil og aftur rythminn Það er ekkit auðvelt að fóta sig held ég fyrir þess að gæja Þótt er leki af hæfileikum sko. Já. Já, það er einhvern veginn svona, veist, skorar, byrja næsta leik og skorar ekki, þá ertu konar að þú á bekkin þú veist, það er ókostur þess að vera í svona rosalir samkeppni skilur, þú veist, það er einhvern veginn
þeir satt sig ekkert á einhvern einn skilur þú veist er einhvern allir svo svipa góðir skilur þú veist þetta bara átta gæðir í flórunni já þú veist eins og hann ef hann væri í einhverri liði sem væri bara kóngurinn eins og Ajax skilur þú veist það var hann auðveldlega bestur og er ekki vafi en þú veist ja hann fór svolítið sérstaklega hann var rosalega lengi í Hollandi sko þú veist fór til frá Herven til Twente Twente til Ajax og var lengi þar í náttúrulega geðveiku liði skilur hann þarna frábær leikmaður bara já Sko. Maður sá líka Tílemans vera lengi í Hollandi sko, en hann var náttúrulega mjög ungur þegar hann kom fram á sjónasvið en þú veist, hann kannski frekar þannig leikmaður að það í lagi dýbra á vellinum og ég veit ekki að því við erum að tala rithman framalega á vellinum en aðuru, hver besti leikmaður sem þú spila með? Er það sé ég? Já, já, ég myndi að setja hann og Carlos Vela pjúr, að þú veist svona hvað hæfileikar var þar, var Carlos Vela besti leikmaður sem spila með þú veist, ef hann myndi lifa aðeins Er hann svona Jack Grealish eða? Stemmingsmaður Já, hann stemmingsmaður, hann Mexíko þú veist, ef hann hefði lifað aðeins reglusamara lífi þá hefði hann spilað fyrir Barcelona Real Madrid 100% sko. Já. Þú veist, Barcelona reyndi að fá hann sko, þegar hann var hjá LAFC sko, eftir fyrsta tímabili hann sagði að hann var bara að leika sér deildinni sko. það var tjók sko. Eð, veist, þetta er bara svona, svona messi hreyfingar bara óstöðandi skilur. Hann fílaði sér vel hjá Sústæða þegar það var bara kóngur þar svona, eins og síði ekki á Ajax spila eitthvað einasta leik að mætt bara þunnur og Ajax spila alltaf skilur. Þegar þú segir reglu sem við lífi veist, hvað erum að tala um? Er hann bara að fá sér eitthvað einasta leik þá eða? þú veist ég alltaf bjói hliðina mér sko eð, veist, ég fekk aðeins að kynnast því þú og passa hvað maður segir sko hann kunni hafa gaman já, segjum bara hann nýtur lífsins já, til það er bara mjög gott skilur, veist, mm-hmm. til dæmis var fyrsta tímul við erum ekki að fordæma það hér við erum ekki að dæma erum við eitthvað að dæma alls, þetta er bara svo meini bónus njóta lífsins sko. já, þú veist, mætti fyrsta tímul sem ég kom, þú veist, meittur úr fríinu, skilur, mittist á jamminu eða eitthvað, skilur, þú veist já. Og misti af öll undirbúinnstímabilinu og þú veist nefndi ekki alltaf æfa, skilur, þú veist bara svona smá atrið, skilur, þú veist hvort hvað þetta sé öðru í dag, hann kom fjölskyldu og pötn og þú veist, hann er alltaf hann var að tala alltaf um að fara í MLS, skilur og svo fór hann til LAFC sem fyrstu leikmann sem þeir sænuðu og lifið bara mjög kóðu lífi hann í LA, sko Jú, bara Gylfi og Eiður, það er bara sérklassi, sko. Já. Þú veist, ég kannski spilaði með Eiður svolítið seint. Þú veist, spilaði með Gylfa sem ég var 15 ára, skilur, þú veist, bara geðveikt sem sent er að spila með svona leikmennum, skilur, sem er bara svona klókir með góða sendingar, skilur, þú veist, ég gefur svo mikið fyrir að spila með Eiður primetime, skilur, þú veist, hann, ég frammi og hann fyrir aftur með, skilur, þú veist, bara, shit sko ja, þú veist, það hefur verið gaman sko en, veist, við spilum ekkert mikið saman inn á vellinu með landsliðinu þú veist, svona, þú veist en bara veist, sér, gæði eru óumdeilanleg klárt og koma tvær spurningar frá grjótörum blíkamönnum bankaköllum að því að vanta fleiri blíkaspurningar í hann þátt mun Finnbóðsson klæðast grænutreyin aftur árum ferðlinum líkur hvað grænutreyin? yes, þetta gott svar Breiðablik treyju. Það sneiði þetta heila. Þetta var ekki sneið, hann sagði bara grænni treyju. Nókvælega. Hvað getur annað verið? Gróti furt. Er ekki einhver grænli? Nei. Ekki þess að breiðablik sko. Ef að þú veist, allt fer eftir bókinni minni, þá er ekki planinu að spila á Íslandi í lok fyrirsins. Búin að spila á Íslandi. Búin að, þú veist, afreika eða þú veist, ná vinna það sem hægt er að vinna á Íslandi og en svo veit maður að það er hvernig hlutur róast kannski endar þannig að ég er 37 og eða 5 eða hvað sem verður mér langi bara að spila fótbolta áfram skilur þú veist bara pjúr ástri fyrir fótbolta geti vel verið að maður spila á Íslandi en það er ekki svona í planinu mér sem að en þetta plan er mjög fljótandi sko. Já. Ertu spenntur fyrir einu stóru seðlamúi í lok ferils einhver góða kaffi síku eins og þú veist, þetta er ég held að sér rosalega erfitt að segja nei við því þegar það kemur en, þú veist, ég er ekkert með eitthvað þannig á borðinu eins og er þú veist, þú veist
ég raun verið opinn fyrir öllu skilur þú veist, mér finnst, maður mjög spennt fyrir að spyrra til þessi bandarækjunum líka er ekki með henni tilbúið að hann eins og er þú veist, ég var mjög spennt fyrir að gera margar hluti en ég mun ekki geta gert margar hluti það sem ég var bara, þú veist, nokkur ár eftir í aðdurnum sko Það samt örgulega spennandi fyrir Alfreð að fá að mæta aftur í grænu treyna og vera með mig og tengdapappa sinni syngjandi og trallandi í vippunni sko Já, ég, það það. Það, það auðvitað trekkir það ég veit nokkra leikmenn sem hafa nefnt það Draumurinn En það svona draumur hvers kansminnum hans Já en, Nei, það gott væpi bleið við núna og ég ætla innilega vona að þeir vinni titilin en Ok, sorry, loka breyður spurningin, lofa Það var ekki að segja að það er önnur blika spurninga Jú, ég ætla að sleppin Ok, næst seinasta, nei, ekki, þú ekki að sleppin Þarna, ef Óskar Rafn myndi hætti breyðablik heldur þetta myndi þá, veist, finnst þér liðið vera bundið við Óskar Rafn núna? Fattar hvað við? Mörgur leiti, já Þú veist, að bundið hans leikstíl, hans hugmyndafræði Þetta að segja að bara Óskar Rafn myndi bara fara út í, á morgun í atvinnumennsku Ég held að Óskar muni fara einhvern tímann út Já, veist, sérðu eitthvað taka við þessu og halda þessari velgengni áfram? Þú veist, hvað, velgengni, eða það að vinna titla eða velgengni, eða það að spila koma fótball, eða þú veist Bæði Já, þú veist, það ég sé ekkert marga á Íslandi sem með auðvitað fyrir kannski Arna Gunnlaugs sem verið með sömu hugmyndar, eða svipa hugmyndar fyrir Óskar og mér veist, þú veist, en Ágúst Gylfason var líka alveg þú veist, talað árangursríkur með breiðablik, skilur við Algjörlega Bikarúrslaleik og lendi öðru sæti, þú veist, það er árangur Já eins og maður segir það, það er erfitt að meta árangurskilur hvað eru kröfurnar að breyðablik skilur þú veist, algjörlega muni einu sinni titil skilur, eru kröfurnar að vinna titil eða, ég veit ekki þetta er svona opin spurning sko. Okay, en þú veist, mér veist að vera mjög bundi við Óskar að því ég sé engan annan á Íslandi sem myndi koma og gera, og gera þetta sama það veit ekki ákveðum þess að bara snöggt hún frá Unnar Páli, þeir mikla mestara einn leikmaður úr Blix í bestu deildri hvað tekur í liðið þitt og þetta ekki að með þér, hversu hún fer Viktor Karl Einarsson en ef Blikar alltaf vinna þess að deild þá er eins gott að það næri sér rétt og hver betra að gera það en á messanum Kaffi Krús, jafnvel en menn eru stöldur á Selfossi Tommy tekur vel á móti ykkur, það er engin spurning en stærsta lið sem við reynda að fá því eða þú veist hvað er að reyna að fá við leiðum því bara algjörlega að svara því já ok, þú veist ég myndi segja sem að setja sér í samband við umbósmann eða þig persónulega þú veist, þá er svona staðfestur áhugi, skilur við okay. en öll góð lið hafa á öllum góðum leikmönnum, skilur við þú veist, þannig að þú kom bara dæmi, segjum bara breiðablik sér að leita eða, veist, eða úti, eða Augsburg sér að leita sender, skilur við þú veist, það er oft, þú veist, 4-5 kontaktar eða, skilur við svona, þú veist en þú veist, þegar ég var hjá Herifin til dæmis þú veist, þá kontaktaði mig bara persónulega yfirmaður knattspyrnumáli á Atlético Madrid þú veist og vissi áhuga að vera Dortmund Everton voru sko mjög lengi, skilur þú veist, og svo einhvern veginn ákveða þeir sig að fara bara einhver aðra leið, skilur þegar að kemur að loka ákveðurinn, skilur þannig að þú veist, þannig að þetta er svolítið þú veist, áhugi er eitt en að vera með samningstilboð borðinu er eitthvað annað, skilur þú veist og í mínum bestu tímum hjá Augsburg í Þýskalandi hafa veist, bæði Bayern og Dortmund sínt áhuga skilur á einhverju tímapunkti hvort að það hefði samt einhver tíman orðið að því að ég var kannski sá leikmað sem þið vilja fá er alveg langur vegur skilur þetta er svona flókið sko Ok, Já. Þá kannski umorðið spurninguna og þetta er alveg lið sem að kannast við sem þetta nefna þarna stærsta lið sem hefur fengið samnýstilbað frá Takk en nei takk Já þú veist það veist, eins og tíminni með Augsburg þú veist þetta er svolítið þú veist að þeir svona skilur tjekka á klubnum þú veist eins og tvisvarsinum var náldi ég geti kannski farið til Munsen Gladbach en Þú veit orðað við þá núna segi Já það var já ég veit ekki hvað til því en, það var tvisvar alveg þú veist, í viðræðum við þá og þú veist, kom með samningstilbúið allt hannig sko. En svo var það ekkert af því kannski voru þeir að halda einhverjum þrem heitum eða hvernig það var hjá þeim veit maður ekki skilur en Augsburg samþykkti aldrei á þeim tíma sem ég var hjá
tilboð, það kom tilboð frá Vestam og tíminnir Evra eftir HM mm-hmm. sem þeir neytuðu bara, kom tilboð frá Kína eftir HM og tíminnir líka sem þeir neytuðu þú veist, þá er ég hef einhver ákvörðin til að taka, skilur þú veist, þá var það sem kannski einu sem var sekjandi, skilur að þeir samþykki tilboð og ég geti tekið ákvörðin já eða nei en ef að klubburinn segir nei þá þá hefur einhver ákvörðin til að taka sko. Þá ertu bara að mæta að einhver næsta dag sko. Ertu svektur út í Augsburg fyrir að leiða þeirra, við tölum þetta við svo við förum aftur í tíman, við tölum þetta við Rúna Kristins það var alltaf að tala Óskar Hörn sko, þeir leiðu alltaf að vera samningslega þannig að fengja að tala við önnur lið Ertu svektur út í Augsburg fyrir að leiða þeirra reynda samning? Núna? Já Nei, ég raun að vera getur ég ekki verið það af því að sko, þú veist, ég skil bara hvernig fótbolti virkar og þú veist, auðvitað hefði ég vilja átt sem ég kannski fleiri samtöl og farið við stöðuna og þarna en það kannski útskýri margt að hvernig atburðar sem var eftir tímbil eða fórstu nætti þjálfar nætti að það einhvern veginn var enginn til að taka hennar ákvörun skilur fyrir lók tímbis skilur þú veist, auðvitað hugsa maður kannski endurinn sinn öðru sér skilur, ef þetta hefði verið síðasta leikur með tímbil þá hefði bara vilja vita fyrirfram að geta kvatt stundismennina, það hefði svona kannski verið mín ósk hvort þetta var með síðasta leikur, veit það ekki þú veist, ég ekkert svegt mér veist að Augsburg hafa gefið mér og mínu fjölskyldu alveg ótrúlega mikið stutt við baki á mér alveg ótrúlega oft þegar að kannski margir klubbar hefur bara gefist upp á mér í erfiðum meðslum, mjög mörgum mismunandi þú veist, ég get einhvern veginn ekkert verið eitthvað ósáttu við á sko. Þú veist, búið frábær sjö ár og ef þetta er endalógin þá er ég bara mjög ánægð með það sko. Þú veist, ég er búin að fara bara tíma að það sko. Algjörlega, allsvara Ég ætla að reyna að taka nokkra hraðar Alfreð núna, en ég veit að nokkra sem að þú gætir alveg þurft að bakka upp, sko. Þannig að algjörlega... Ég veit ekki með Alfreð, en ég var alltaf tíma heim. Bakka upp, ég skil ekki. Þetta eru spurningar sem er ekki beint allar já og nei, sko. En... Ok, þetta eru svona hægar hraðspurningar. Já, þetta eru hægar hraðspurningar. Okay. Tommi vildi líka skjóta einn inn í. Bara... Hvað vildi Tommi segja? Sko... Hann vildi alltaf fyrst og fyrst að lagsa borgar ég sem við getum ekki talað í heila þáttum hann sko. Þá var sem vissulega mjög góð En hvað leiði best? Fótballarlega séð eða lífslega séð? Bæði Blanda Já, bæði Ég held að fótballarlega séð herfin bara að þú veist bara statistikinn tala fyrir sig Gögn ljú aldrei Hvað segirðu? Gögn ljú aldrei, það er árið Lífslega séð árið í San Sebastian var stórkostlegt Já. Þú veist, og blendar oft bara fótboltan út, skilur, því að þú átt líka líf skilur, þú veist bara að búa í þessari borg San Sebastian, bara mæli með allir færðanga, þetta er falin demantur Mæli með? Ég get ekki mælt meira með þér okay. að fara til San Sebastian, eða þetta er ekki Tene, Alicante, þú veist, Barcelona þá er eitthvað íslendingar ekki að fara að það get ekki mælt meira með þér, sko, þú veist koma marga staði, þetta er fallegasti staði sem ég kom á bara fórin í hóp svona besti hópur af mönnum sem að ég hef kynst á fótballtavældanum skilur, bara 25 leikmenn 20 baskar fyrir ekki 20 spánverjar, svona 16 aðeins baskar svona gett saman, þetta er búin að lengi saman og bara þrír útlendingar og þú veist, ég geti farið að borða með hverju sem er skilur og haft bara skemmtu fábælega, þú veist, ég get ekki sagt það um hvert einasta lið sem ég verið í, sko, þú veist og bara búa á Spáni þetta er bara ákveðin lífsgæði sem að bara maður einhvern veginn áttast ekki áfyrir maður var að það skilur, þú veist, ég var búin að búa í herfinna sem eru þú veist, þrýr veitingastæðir og ítalski stæðir en Marokkói sem á hann skilur þú veist, þá nú eru ekki talan fótboltahluðin, við erum talan lífslega hlutan skilur, þú veist, og bara að læra spænsku að búa þú veist, að fá að vera þetta var bara ótrúlega upplifun, skilur og svo saman tíma náttúrulega þetta var svo búa og var í fríi alltaf skilur, veist, og Augsburg hefur alltaf sín lífsgæði það sem að bæði börni mínir eru fætt skilur, veist, og við mátt frá bara tíma skilur, en San Sebastian svona einhvern veginn stendur upp úr svona sjarmlega síða sko. En ertu á því að atna, ég veit að tókum dáin bara örstutt varandi munurinn að þýska á spænska boltanum en þú ert ekki þá því að spænski boltin eitthvað hendi þér ekki eða eitthvað þannig eða hvað? Þú veist Nei, ég þú veist, hljóma kannski fárulega að segja og þú getur sagt að skora tvömark í þessum leikum skilur, þú veist, hef ég lent á vitlausa liðin í Þýskalandi, þá getur maður líka sagt, skilur, þýskibóltrenda er ekki, þú veist, hef ég lent á
þú veist, hefði bara farið til verðið bremen eða eitthvað skilur og bara ekkert komast að stað og eitthvað skilur, þú veist, að maður geta sagt að það snýst rosalega mikið um hvernig liðið er, hver er þjálfarinn, hvernig hendaru leikskipulaginni, hvernig hendaru, þú veist, þetta er bara svona eitt pakki, skilur, þú veist, og svo í lokinni bara tekin einhver, þú veist, já, það var gott eða slæmt, skilur, þetta er svart og hvít, þetta er ekki alltaf svart og hvít. Algjörlega. Hvort ertu Grindvíkingur, Fjölnismaður eða Bliki? Ég er Bliki. Yes. Ein hérna frá Viðar Erni, við nokkar. Hvort ertu þingri í steipu eða bréfinum? Þetta er gekk spurning. Já, ég myndi segja steipu. Ertu búin að ákveða hvað er langar að gera eftir ferðin fyrir utan það að telja peningana þeirna? Já, ég... Hver á þessa spurningu segir þið? Þetta er það ég sem skrifa þessu. Ég ætla ekki að stinga því bæk. Já, ég er alveg með hugmyndir, sko. Þú veist, ég hef alveg verið að pæli þessu síðan ég var svona 22 ára, sko. Ég, þú veist, verið með, þú veist, annað auga á, skilur, hvað... Það vitandi það tekur eitthvað við, skilur, þú veist, að ég var ekkert að fara að vera aftur með, skilur, þú veist, ég var bara í Vestló, þú veist, var komin á skólastyrki Bandaríkjunum, þú veist, var að fara út, hætti við, að því að gekk vel í boltanum heima og þú veist, var svona late bloomer, skilur, þú veist, þetta er ekki svo ég að fyrir 16 ára og bara all in fótbolti, þú veist, allt annað skiptir ekki máli, þannig að, þú veist, ég var alltaf meta það að vera að mennta mig, að fræða mig, að gera eitthvað með fótbolta, að vera að, þú veist, að halda heilunum aktífum, skilur við. En þú verður alltaf átt í erfilegum með tungumál. Já, þú talar ekki nema 10 tungumál eða okkur. Já, þú veist, já, þú veist, var oft sagt eitthvað, þú veist, með hæfileika fyrir, þú veist, ok, ég bjó sem krakki í Skotlandi í 2 ár og læriði svona, ok, ensku, þú veist, hún læri sem það læra tungumál, skilur við, og svo fer ég til Ítalíu þegar ég er, þú veist, 17 ára, því ég skipti mig og læri það ítalsku, það læri aftur, eða þú veist, pikka aftur upp að læra tungumál, það er ákveðin tæknut að vera sig að læra tungumál, svo náttúrulega er punktunum sem að margir kannski segja, halda og fara í landi eitthvað, já, þú veist, þú er svo hlutur að læra þetta, hvernig læri þetta, þú veist, ég fjárfyrst bara ógstlega miklum tími, það skilur, þú veist, bara klukktíma, 1-2 tíma dag, þegar ég kemdi Spánar, er á hverjum einasta degi, bara fer á skrifborð og er að læra spænsku, hver er að læra þetta, skrifa niður, læra, þú veist, þannig að það er engin galdur baka það nema inn fjárfyrsta tíma, já. Skilur, þú veist, hæfileiki til að frá, skilur, þú veist, en ég, til sami Þýskalandi, bara ég var í flugvilni á leiðin Þýskalands, þá var ég bara byrjar að reyna að læra þýsku, skilur. Já, en það er líka, sorry, já. Það er líka í, sko, að, þú veist, að þú sért svona fáralega klár og ert að eyða tíma í að læra þetta, að þora að mæta bara blaðamannafund, bara kortir eða búin að sæna þér á tungumál þú veist, þú lærði 100 punktur, skilur, ég hef aldrei þorað. Það er næsti punktur, sko, ég held að þessi margir betri tungumálni er en þeir þora að prófa, skilur, þú veist, ég hef aldrei hrættu það að gera, þú veist, það er þess að ertu svona góður í klasi út fullur. Já. Og þess að eru krakkar líka svona fljótir að læra tungumál, þau eru ekki meina filter, skilur. Já. Þú veist, ég sé það bara krökkunum mínum, skilur, þau tala íslensku, þýsku, ensku. Þau eru ekki eitthvað pæli, herri, byrju, þú veist, þetta bara kemur bara út, skilur, þú veist, og þú ferir þessi filter í burtu, þú veist, eitthvað, ég vil ekki segja eitthvað vitlega, ég tala bara ensku, skilur, þú veist, þú veist, bara reyndu, skilur, þú veist, þess að Spáni eftir 2 mánuði sagði bara, þú veist, þú alltaf reyn, þeim fór svo gaman að tala ensku við mig, skilur, þú veist, það bara hætti þessu, skilur, bara tala í spænsku við mig og ég reyni að tala við ykkur, skilur. Also, nei, ég leið mig að sjá það mit jedes Bier wird mein Deutsch besser, ja? En heyra okkur. Með emblu var skóla bekk við 100 ára, hann aldrei verið fótbolta, sko. Já, en bara smá nördaspurning. Þetta ekki líka þannig, þú lærir þarna ítölsku og svo er þetta hollenskan og spænskan. Þetta er líka pínlítið þegar þú lærir svona mörg tungumál, sama stöffið eða ekki? Er hellingur orðin sem eru sami grunnurinn, skilur þetta eins og þú veist, þegar ég kem til Þýskalands og talaði svona, þú veist, kunni hollensku mjög vel eftir 2 ár þar en svo, þú veist, byrjaði að tala þýsku og kemur svona einhvern veginn hollenska bara út en sko, núna er hann að tala hollensku, skilin alveg en þá kemur bara þýska út, skilur þú veist, ég heiti ykkur á hollendinga á Selfoss sem daginn Krúsin eða? Nei, ok, Krúsina. Já, og þá voru hollendingar að lappa út og svo voru að tala um hvað það er góð staður. Og þá ætla ég að tala hollensku, þá kom bara þýska út. Þetta er einhvern veginn fer í sama staðin í heilanum, sama ítölsku, eða í spænsku, þá einhvern veginn eyðist hún. En þú veist, ég skilur þetta alveg en þá skilur, þannig þetta er svona... Tekur tíma að stilla inn aftur á... Já, þú veist, ef þú erðir mánuð eða eitthvað skilur, þá kemur þetta mjög fljótt, sko. Já, algjörlega. Stærsti leikur með félagsliði og landsliði? Á ferlinum. Svo fyrir mig persónulega, Já.
Þetta er þinn þáttu, kallum við. Það stærsti leikur, það lítur að vera Argentína. Já. Fjörslega lítur að vera Arsenal. Ég fannst það að vera mikilvæg leikur. Fyrsti leikur HM, það er eitthvað sérstætt við það, sko. Þú hvað varstu stressað að labbaða inn á? Sko, ég var svo stressað að ég svaf svo ógeðslega illa fyrir hann leik, sko. Aha. Þú veist, menn eru svolítið í þessum svepptöflu geimi, sko, þú veist, ég er ekki þar. Og ef ég sef ekki vel, þá er ég ónýtur, sko. Hvað þarftu? Ég get alveg tala upp nokkra leikið sem ég var bara með, sko, bílskúsur að tött, sko. Bara, þú veist, ég veit bara akkur, það er bara því svaf illan, skilur, þú veist. Ég bara, ef ég er ekki í rútínu, þá er ég bara semi bara game over, sko. Ertu að tala bara, þú veist, þú þarft inn 10 tíma svefni, er bara að vakna nætnar, þú veist. Já, ég þarf alveg góðan 9 til 10 tíma svefn, sko. Og þú veist, ég pæli mikið í þessum hlutum, skilur, þú veist, ég er með svona úrtum að mæli svefnin og gæði svefnsins og þú veist, svona, þú veist, ég veit bara að ég þarf mikið svefn og fyrir argentínuleikinn sopnaði og vakna svo bara klukkan 2. Bara svona bara að því ég var svo ógeðslega spenntur. Ég veit að því að þú veist bara ofspenntur. Já, skilur, já, veist, já. Ég vissi líka bara að byrja, skilur, þú veist, búin að vera með þetta augnablik, skilur, bara í haustnum að skilur bara forever, sko, þú veist, búin að því að bara hverjum einsta degi svona í aðdraðan hálft ára, það er bara að snýrst allt þennan leik. Svo er bara komið til Moskvu, reynir að undirbúið vel og vakna bara klukkan 2. Hringi læknin, allar reyna að fá svepptöflu sem hefði verið hræðileg hugmynd þegar hún var að spila snemma, sko, svarar ekki. Og bara vakandi frá svona 24 eða 5, sko, og vakna morguninn bara dauð þreyttur. Það, þú veist, það sem gefur mér sjálfsturist er rútína, skilur, þú veist, að vita að ég hef gert allt í vikunni, það sem vita að ég sofi vel, geta allt. Það sem gerir mér stressaðan er að fara út úr rútínu, skilur, og vera ekki, þú veist, að líða ekki vel. Þannig að, þú veist, ég var mjög stressaður, já, af því að ég held ég myndi bara að væri stutt í stingar, sko, af því að, þú veist, bara, af því að ég var ekki búin að fá mér svepp, sko, en, þú veist, ég held, sko, að þessi leikur hafi líklega óhaf markinu verið svona einn af mínum bestu landsleikjum. Já. Áður en við koma hinu markinu, sem ég veit hvað markið er, sorry. Hann var búin að segja, þú talaðir honum, já. Já, hann tekur það eftir. Loka að leiknum, sko. Já, þarna... Þetta er bara bónusspurning, við erum bara slagir hérna. Þarna, bónusspurning. Var það aldrei sér lentið, því við tókum ekki eitthvað það mikið á EMH umræðan á hann, var það aldrei sér lentið því bara, herru, við erum að fara að skítapa þessu leik, við erum að fara að mæta hérna Portugal eða Argentínu, eða, var það, þú veist, urðu þið aldrei litlir? Jú, náttúrulega, þú veist, til dæmis fyrir Englandsleikin, 16 úrslit, og svona 2 í hópnum sem voru bara vissir að ég var að fara að vinna hann leik, þú veist, þá var Lass og Eður. Já. Smá svona, ok, fucking góður, þú veist, England, þú veist, allt þér okkur, Lass eitthvað alltaf, never lost to England, það er að segja þetta, skilur, confident, en svona, virkaðalega hópin, skilur, hann sagði, aldrei var að tapa þessum leik, svo bara fann tala eftirleikin, skilur, hvað kemur eftirleikin, skilur. Er þetta ekki bara svo, heyrðu með Gauja Þórðar, þegar Íslenska landsliðið var að mæta Frökkum, hann, þú veist, þið voru nýbúin að heimsins, þar eru hann talaði bara að það væri bara eitthvað pöppalið sem var að mæta, sko. Já, þú veist, þetta fara svo margar leiðir sem þjálfari, skilur, en þú veist, ég er yfirnað þessu, þú veist, að byggja sjálfstraust inn í hópinn, sko, þú veist, hann bara, það var ekki myndinu, hann var að tapa þessu leik, sko, svo sagði, þú veist, svo bara var fundur, sagði, eyðu bara að koma tannstöngul, hann bara, strákar, þetta var að segja eitthvað það, sko, þeir eru eitthvað góður og haldið, sko, þú veist, bara, við erum að vinna hann leik, sko, svo, ok, kannski erum að vinna, því að þú veist, byrja kannski vikur, eitthvað, fuck, England, skilur, skora þeir, þarna í byrjun, og ég man bara eftir, þegar Kyle Walker var þarna að vera fram að begnum, sko, ég sá svo mikið relief í andlitinu á honum, þetta var hræðslu, bara svona, en þú veist, svona, yes, þú veist, bara svona, að þeir hafa skorað, að þeir vildu bara klána leik af. Já. Já, þeir hafa verið skýt. Gerðist það sem gerðist, og það útskýr kannski allt sem er í gangi ykkur um þetta liða, þessi gæf líður ekkit vel að spila fyrir England, sko. Nei. Nei. Hann gerði það, þú veist, hann mjög nátt í sumar, að þeir, það er svona, ég myndi segja, þú veist, Lass og Eiður svona, einhvern veginn, smásaman pumpuðu bara sjálfstust í liði, sko, en þú veist, svo Frakland er alltaf bara annars skrýmsli, skiljur, þetta er bara, þú veist, það er alltaf bara ekki veik og blett fyrir það, skiljur, þeir eru líka allir bara, þú veist, við kemist inn í þá alla, skiljur, þú veist, þetta er bara djók, þú veist, líkamlega, það átti ekki sens í þá. Nei. Pogba heldur okkur bara eins og einhver krökkum þarna, þú veist, hann tekur. Það er annað, þú veist, og þeir voru bara on their game og við ekki og þeir, þú veist, lítu okkur um boltan og fóru í skyndisóknir og Giroud og
Grísmann í einhverju djóki og þú veist, dopa úi hálfleik á leðalett, en þú veist það var bara endastöð hjá okkur. Já, góð endastöð samt. Já, og uppáhalsmark á ferðinu fyrarslega er að þeirra slöktur Emirates. Slöktur ljós. Já, ég held ég verið að segja það sko. Eða þú veist, þetta eru svona einhver svona tvö mjög sérstök mörk, skilur líka bara þetta er, þú veist, HM og Champions League, þú veist fyrsti leikur minn í Champions League, það var búið mjög skrítin tíma að því Olympiakos og hinn sentinu fer út eða hálfleiki ekki minna á það var ekki búin að spila mikið og ja, bara, þú veist, alltaf kringumstæðan skilur, þú veist, að skora sigurmarkið skilur, þetta veri, þú veist skora 2-1 markið og þeir eru svo unni 4-2, það væri ekki næstu ja, skilur fallið til minningunni skilur, en bara geðugt Marco Silva, fær hann í jólokort frá þér? Frábær þjálfari er ekki að grínast okay, þetta er besti þjálfari á vellinum sem ég hef haft á ferlinum okay. En hann sem persóna ég skal bara sleppa að ræma ekki eins og Moise skilur já. Og Daily Moise, hann var heiðalugur okay. Marco Silva var ekki mjög heiðalugur okay. En hann er náðangetis ferli á því Portugalar, þú veist, hann var svona Portugalar eru smáldi skrýtnir sem þjálfara skilur, þú veist, þeir eru svo hrættir eitthvað, skilur ein stöðu alltaf einhver sé að fara þú veist, hann sendi alltaf alla út úr sem er í starfsliðinu út úr klefanum með hann er svona fundi og svona og svo hrættur með einhverja upplýsingum myndi leka og svona, þú veist, ég með sjúkra þá hann frikki sjúkra þannig að vera heimsókn þú veist, ég bara beðið með að hann mætti að horfa á æfingu það var bara eins og sko það var einhver yfirnjóstnar í skilinu þú veist, bara svona, já, maður horfa uppbytun svo var hann að fara þannig að komur ekkert óvart að hann fór lengra en þú veist, kannski virkar þar en ekki en hann áttu að koma með fúllam í úrstundina þannig að sjá, hann fær ekki jólagortand okay. Besti þjálfari yfir að heila á ferðlun bæði félags og landsli þú veist, eins og þú veist, Marco Silva frábær þjálfari á vellinu þetta er allir svona, box skilur, þú veist, man to man þú veist, hann var með þjálfari sem heitir Åge Hareide sem var já, með danska landslið sem var á undan Kasper Júlmann, hann var með mig í Helsingborg var svona turning point á mínu ferli fyrir að til Lókeren var mjög skrítin tími, eitt ár fyrir Helsingborg svona fann gleðin aftur á fótbolta skilur við, bara komin í skandinavsku umhverfi gekk gaman, fyrir sumari var svona gekk ákveðlega og komið fimm mörg og svona svo kemur hann um sumari sem þjálfari þú sagði bara svo auðvitað hluti bara alveg, þú að vera í boxinu, skilur, þú ert bara minn sender, skilur bara eitthvað svona, ok, sko það er sjö mörg í fyrstu þrema eða fjóru leikjónum hans og út frá því fekk múmið til Herefinn, þú veist, bara svona smá manni sem er hlutir, skilur mér varst hann geggjaður þar, skilur þú veist, Heimir myndi segja svona skipulagasti þjálfari sem ég haft, þú veist hvernig hann undirbýr fundi hvernig hann undirbýr lið fyrir leiki þú veist, það var svona líkillin að árangurinn okkar þá skilur líka þegar hann meðlast þá var hann að sjá hann okkur neginum fundina skilur, ógeðslega skipulega gæði skilur Freyr líka frábær var að gefa, þú veist bara svona players coach skilur þannig að það eru margir svona sem hafa verið mjög góði skilur, það er engin eitt sem var eitthvað geggjær í öllu skilur þannig að þetta er svona margir sem að tekja mörg box Algjörlega? Margar lélega þá var líka Stærsti samningur á ferlin? Hvernig þú veist tölum eða þú veist eða, tölur Tölutak Tölutak Nenni ekki að heyra fyrsta breiðarbi samningurinn sko Það var ekki með spesak Ég held að sé bara síðasti samningur sem ég gert við Augsburg það er svona besti samningur sem ég gert aðeins að fara í einhver smáatri Já Þú er líka að geta komið leiðlega svara heiminn og svart næsti Vonandi, já að Því vorum aðeins að tala Já, tökum þarna bara fyrst stærsti leikur með fjörðislega og næsli Ok Þú veist, hvernig útskriftan var? Ok Þýðingar mestu leikur fyrir þig með fjörðislega og næsli Er þetta ekki bara Er þetta ekki bara sömu leikir eða? Jú, gæn skorur öll leikir sem það spilar þannig að þetta er akkurat. Já, þetta er náttúrulega varnamanna spurning Ánæmið þessum við varðin að byggja upp henni í lokin Nei, þú veist að spila fyrsta Champions League leikin er náttúrulega bara ákveðið highlight og spila fyrsta leikin á HM Já okay. Það er ekki ágætt að skora breiðin báðum
Tíja þennir með fyrir Nei, eða, þú veist Eru það ekki stærstu leikinir? Eða þú veist Eða þú veist Ég veit það ekki, eða þú veist, þú erum alltaf auðvitað um átt marga mikilvæg að leikja á ferlinu skil sem hafa kannski einhvern aftur ykkur áhrif á ferlin en þú veist, þegar þú veist Það svo því skrítið skilur þú veist, ferill fótboltamanns skilur þetta 12-15 ár en svo þegar þetta búið þú veist, ég ekki að segja þessi búin þú veist, þá lifa bara eftir einhver svona 4-5 augnablik skilur hjá ykkur eða þú veist, já. Þú veist, áhorfandanum skilur sem verður alltaf skilur ríkta það, þetta bara frakkamarki skilur þú veist, já. Það bara skoraðan hann, annað mark hann skoraði fælt að vera markum, sko en þú veist, allt þetta hark allt þetta up and down, skilur allt þetta rugl skilur þú veist, allt þetta tekur þátt í já, eða þú veist, fyrir margar þetta kannski 4 moment, skilur þú, 3 moment en þú veist, það sem eftir stendur verður kannski bara 5 moment, skilur þú veist, ef að þú veist, ég kem enn að gráhærur í þáttinn fyrir 15 ár þú veist, ránaði búin að bóka þetta 4 ár og 15 ár er ekki long run já, þú veist, þá erum við sem þetta bara alltaf þú veist, þá hugsa maður alltaf hlýtt til einhverja svona 4-5 momenta, skilur þú, þó að day to day grind, skilur þú, sem að skilur þú, er maður kannski svona magnar fyrir sér, skilur þú, hversu erfitt og einhver tímabil eru, skilur þú, þú veist það man ekki eftir því eftir 5 ár Er engin staður á ferlinni þínu það sem hún varst bara óhamingjusamur? Jú, mjög góð spurning Jú, þú veist en ég fatta ekkert hann eftir á skilur þú, þá var ég á lókarinn þú veist, ég fer frá Breiðablik til lókarinn og er hann atvinnumaður, draumurinn þú veist og þú veist, ég verður alltaf að segja út af ef mamma og pappi spyrir hvernig er það skilur eða fullskiptan geðið er atvinnumaður skilur, þú veist, þetta er geðið þetta var ekkert geðið þú veist, þetta var ógeðslega erfitt og leiðilegt, þú veist, því að þú veist, ég fekk svo miklar veist, en þessi tími á sama tíma hjálpaði mér svo mikið fyrir restina ferlinum, skilur það því að þú veist, ég fer seint út 21 kem til lokarinn, skora held í 4 mörk í fyrstu 5 leikjunum spila alltaf á vinstri kanti spila, þú veist, þegar við hugsa með einhverjum svona komin, 2 mánuð setna komst ég ekki hóp og ég var bara svona eineltis gæði sem þjálfara skilur, sem var ekki bara að leggja mig einelti þetta er marga fleiri aðra leikmenn þú veist, hann fekk mann til að missa lönguna til að mæta æfingu, skilur, þú veist, maður bara kom tímabilið sem maður bara þú veist, ég bara, þú veist, kallaði hann bara veikan skilur, þú veist, bara, þá komið það langt skilur, þú veist, ég fatta ekkert á þeim tíma, en eftir og fatta, eftir ég kom til Helsingborg sem ég fekk svona gleðin að spila hófaldatur hvað það var galið, skilur, þú veist, því að þú veist, sem þjálfari, náttúrulega mitt hlutverk að láta leikmennu líða vel með sem er sjálfstrust og þú veist, svo kem ég svona umhverfið það sem þetta er einhvern veginn þú veist, honum er drullu saman þig einhvern annan, þú veist, þetta snýst bara þú veist, fyrir hann bara næsta leik, skilur en þú veist, það var svo lítið haldið utan hópin, skilur svo fer ég frá, þú veist, en svo náttúrulega ótrúlega, þú veist, það margir Íslendingar sem átt mjög góða tíma í Lókerinu og í Belgju þegar svo fer ég til Hollands, þetta er bara eins og fara frá, fyrir mig eins og fara frá Afríku til Evrópu sko. Já En, hvað allt varar, hvað aðstæð varar, hvað leikvellir varar hvað hugafar varar, hvað siðferði varar en var þetta þá meira þú veist, Belgía frekar aldrei bara sjokkur í þig að fara út í atvinnum sko, nei, mér varst ég var tilbúin sko, að því að þú veist, ég var búin að búa einnina ég var búin að fara í skiptina mút þú veist, fannst þið alveg tilbúin skilur þú veist, ég var ekki tilbúin samt í þetta skilur þú veist, að þú veist, að vera bara, þú veist, og líka, þú veist, annað sem að, þú veist, þeimar, þú veist, á þeim tíma, þú veist, náttúrulega vitneskjana miklu meiri ár, eða, þú veist, núna, þú veist, ég var ekkert að skilur að fá, skilur þessa næringu, eða, þú veist, að hugsa líkama minn eins og ég gerir í dag, skilur, þú veist, ég vilja vita það sem ég veit í dag þá, skilur, þú veist, ég var bara, ég lifði ekkert 100% svo atvinnum, maður, ég get sagt það núna, skilur, en, þú veist, svo þroskastu og læri, skilur, og svo, þú veist, og hann ekki gamalt, þá bara kemst ekkit upp með nýtt annað, skilur, þú veist, ef ég með eitthvað ráð fyrir unga leikmenn, skilur, þú veist, fáðu teimi kringu því sem fyrst, skilur, næringarfræðingur, sjúkaþálega sem doppelt sekar allt sem að gera, skilur, því að þú veist, bara fastur einhver klúpp og þú veist, að þeir diagnósaði, skilur, þá verður bara fylgjað því en alltaf láta doppelt seka, sálfræðing, þú veist, bara, þú veist, þú verður bara að vera með teimi kringu eða þú ert ekki að vera endarast þessum klúb þú fyrir svo fyrir eitthvað annað, þá getur bara að tekið það með þér ég er ekki að segja þegar þú veist, þetta getur að vera Íslendingar þetta getur að vera útlendingar, en skilur þú veist, þú verður ekki að vera með eitthvað fólk sem þú leita til sem saman fólki sem að veit hvað þú þart, hvað þú ert búin að fara í gegnum og þú veist, þannig að þú ert svona, eitthvað svona rauð þráður í
gangi í þínu ferli sko. Algjörlega. Þetta eru svo áhugaverðar pælingar og þetta er eitthvað sem ég pælt alveg slatta í upp á síkasti bara rétt aðhald fyrir unga atvinnumenn og mér langar þetta líka sorry. Já. Já, mér langaði líka að spyrja þig. Auðvitað eru auðvitað að vera vitur eftir á búin að eiga bara mjög farsælan og flottan feril en myndur segja að við hjálpa þér að hafa klára versló eins og segir farið í skiptinám komið svona seint út að tækla til dæmis erfileikana sem þú lendir í strax snemma hjá lókari ekki spurning skilur þú veist lendi því líka þú veist þegar já þeir fettir ítölu skiptinám bara þú fer í skólabekk með 20 ítölum engin talar ensku bara svona fuck skilur þú veist bara lifir að fullskildu engin tala ensku þú veist þú verður bara aðlast skilur vekkur sem varst búin að lenda á já og þannig að þegar þú lendir á öðru annarsinn þá er það miklu auðveldara og málum með lókerinn eftir það af því að þegar að geggja fárlega þá fór ég upp skilur þú veist var bara geggjað og bara svo þegar að gegg illa þá fór ég niður en eftir það minni ferli þá var ég bara þú veist ok lykillinn hinga eftir er að þú veist þetta verða svona sveiflur skilur ferillinn það þýðir ekkert að ég sé frábær þegar hérna eða ég sé ömulegur þegar hérna þú veist að halda að taka mig sama þú veist velgengninni og djúpa dölunum með sama andliti skilur þú veist og ég held til lengri tíma að fara miklu meira respekt fyrir það skilur þú veist eins og í Augsburg skilur bara ógæslega mikið meiddur en þú veist ég fæ samt alveg mjög oft skilur komment frá leikmenn skilur bara þú veist þú mætir samt alltaf skilur einna fyrstu skilur og ert ekki í vondu skapi skilur þú veist að því að þú veist ég vill mér annt það hvernig er talað mig skilur af því að fótboltaheimurinn mjög lítill þú veist ef að þú sinnir þinni vinnu ekki eins og þú veist að hugsa fyrirtækið þetta bara eitt símtal skilur þú veist hvernig einhver ja það spilar ekki það alltaf með vesen skilur þú veist láttu mig þekkja að þú ert náttúrulega fótboltasmittan ég alvöru smittan ég að fá sömu sveitum ég þarf að taka þetta hugafar til mín sko ja þú veist við þurfum að vinna þetta lítill heimur ja þú veist þetta er ótrúlega lítill heimur skilur þannig að þú veist það eru svona þú veist man lærir miklu meira þegar gengur illa sko ein spurning sem ég veit að brennur á mörgum ef þú horfir tilbaka hvort ættir að vera með umbósmann eða pappa þeir sem umbósmann eða fattar að skila þegar eru mjög margir ungir öfnilegi strákar 17, 18, 19 ára sem að er að velta fyrir sér eða bara láta pappa sem græði þetta eða ég er að næli sér umbósmann fyrir eftir hver pappa þeir er já það er, ég myndi ekki mæla með því almennt sko ok þú veist besta væri að vera sin, geta verið sinni einu umbósmann það er mjög erfitt þetta er svolítið svona viltra vestið skilur þessi hefi umbósmanna heimur veist, það eru ótrúlega miklu peningar í bóði mikil samkeppni þú veist þetta bara já ekki þú veist það er svo erfitt að gefa einhver hollráð það því að það er allir svo mismunandi skilur fyrir einhver myndi þetta enda þú veist, mikilvægast með umbósmann er að vera bara með einhvern svo tristir sko, nú er 1 og 3 og þú veist, hvort það sé svo réttið ekki, þú veist maður er svo marga sögur, skilur þú veist, að það með þennan umbósmann og komast þess að þanga, skilur þú veist, umbósmann er ekki eins slæmir og að tala sko, þú veist, það er alveg margir mjög góður umbósmann, þetta er bara alls sama með bílasala og lögmenn skilur, það er fullt af góðum, mjög góðum og svo er fullt af ekki góðum skilur þú veist, en þú vilt bara sama hverju orðið í vilt bara vera að vinna með þessu top 1% skilur þú veist, hvort sem að það er umbósmaður hvort sem að það er fjálmáralagjafi hvort sem að það er styrtaþjálfari þú veist, þú vilt vera að vinna með besta fólkinu og það er dýrt en það með borga sig Hvað er það? Fæfa sæt lið með þeim bestu sem þú spila með Ok Ég myndi setja Rúli í markið sem er að vilja reál Já, kongurinn í Argentínu Já, hann sænaði sem viku ég og svo setja þá eftir fyrst tímbil hann seldum en bara að fara bara á toppin sko. Svo átti mjög erum tíma og svo einhvern veginn er að koma aftur núna þáttur að það ekki sem á blakka þannig að það mátti Liverpool í mistraldinni fyrir ekki hún á það setja hann sett Íñigo Martínez svona einn hafsend að þau ætlum að spila tígul er þetta ekki fjóri útileikmenn eða fimm útileikmenn fjóri útileikmenn, já, það er að spila tígul vinstra megin set ég Hakim Ziyech hægra megin set ég Esteban Cambiasso þetta er litla lið en betur hægra, getur ekki mikið liðið fyrir þarna? Yfirferð það er ekki mikið, það er ekki að skilja
Er hann ekki 100 ára? Já, það er að spila leikinn í dag Prime, er ekki Prime eða? Jú, ok, Jú. Prime, sorry, ég tekur tilbaka Ok, það geta alveg sverið fýtt í dag samt, sko. Fýtt kvör sko. Svo myndir sem þetta Karls Vela på topp, þetta væri mjög þetta allir örfættir þetta mjög sérstætt Myndir vinna leikalið 2010 Sjöns Nei, já, þú veist, þetta eru svona leikmændi sem að eru búin að standa upp úr kannski kannski við tilvölu bara þessi allir örfættir Loka spurning fyrir hraðspurningarnar Sko, þú er náttúrulega mætt urmul af góðum leikmunum einhver sem að gjörsamlega fyllt upp í herbergi með nervir sinni, einhver sem þú fannst bara tökum sem dæmi þegar þú labbaðir inn ég kiknaði hnjánum og kæði löst andamand og svitnaði eyrunum og eitthvað svoleiðis Varstu lítill í þér einhvern tímann að sást eitthvað? Það er hans að hugsa það, þú veist, Ramos, þú veist, hann með svona eitthvað svona svag, sko Já. Þú veist, þegar hann kemur inn í herbyggi, hann með svona big dick energy, sko Já. Þú veist, hann ekkert stór, sko En ég myndi googla big dick energy, ég myndi líklega sjá mynd af Ramos Já, þú veist, hann þú veist, hann bara böllur, skilur Já. Var hann smjörgreitur aftur? Já, þú veist, það ekki tár á villur stað í honum, sko Þú veist, ekki eins og þegar hann vakna, sko Eða, þú veist, já, ég myndi setja hann, þú veist, hann svona einhvern veginn, já, bara þú veist fyrirlið Real Madrid skilur í 10 ára eða hvað sem hann var hann, þú veist það er svægi yfir honum Já, okay. algjörlega Já. Þá komum að hraðspurningun og þær eru í búði Bríó Léttöls og við eigum sko, við eigum Bríó og Borg Brugghúsinu bara mikið að þakka Fekum sending á hann? Heldur betur, rísa sending full af léttöli Nóa léttöli Nóa léttöli Þessi pilsni bjóra er agalega góður, svo voru þeirra rúlut nýjum sem ég kannski grípi hérna eftir og sýn ykkur en það aldrei að vita Já, kemur ljós Þá kom að hraðaspurningum, Alfreð Finnbóðsson Ertu komin í stellingar? Er það fyrsta spurningin eða? Já, ég klart Sjá Ég klippið hennan Jæja Go to drikkur á jamminu Skinny bitch Uppáhalds staður Skemmt, bara staður Nei, upp á staður heiminum Berkæl. Ég verð að segja San Sebastian Önnur hobby Golf Hvað eitthvað með fórgjöf? 14 Upp á smarkaferðlinum Þetta er, sorry, ég ætla að breyta Emirates eða Argentina Já, fyrir ekki Já, þá séu Argentina Hvað er að skemmtilegast eða fótboltan? Fagna sigri með liðinu Heimskulegasta fjárfesting á ferðlinum Ég sem betur við sloppa við það Já Erfiðasti vartamæður sem þú spila á móti? Vandæk Syngja að tralla? Mér slæmur í báðu en hefur ekki að segja að syngja Kaffi eða sígó? Kaffi Fyndanstu meðspilari? Daniel Andersson Að markmaður Helsingborg Leiðinlegasti leikmaður sem þú mætt á velli? Leiðinlegasti Það eru nokkur Eða, veist, Það er samt verið bara á Íslandi sko. Davi Viðas eða Bjarni Guðjóns eitthvað svolítið sko. Já, ok, það kemur ekki sérstaklega Mesti stemningsmaður sem þú spila með? Þá meni ég jafnvel sukkari sko. Já, einhver svona bara geða treskur eða svona, þú veist, í Já, hann finnst gaman að fá sér líka Einhver svona vela kóngur Renni gegnum þessa tíma Já, verður ekki að setja hann bara á númer eitt, hann var hress Já, hress nákvæmni Hvernig fannst þið brandarinn í gæra að spila ekki Alberti? Hraða að spila ekki Það er Hann góður Svo bara segja að hann hefur gott að þessu Já. Akkur þetta svona fárlega góður tungumál Ég ætla að setja hann í hitaklega núna Nú ætla ég að, við erum búin að byggja upp aftur að burta það niður Eða tíma í það Raki síða Kári Árna Kári Árna Hver er besti leikmaðurinn í bestu deildinni? Besti leikmaðurinn í bestu deildinni Það er Fyrir utan svila Já, ætla að leiðum að segja svila sko Já, hvað slef hún
ég horfið eða mest á breiðablik sko. Já, eðlilega. Það eru tveir vantala sem úr þetta vega að metta. Þar, eða hvað? Já, mér finnst bara Kitty Stindos, bara geggjaður. Já, já. Eða þú veist, bara gaman að, þú veist, hann, já, mest hann frábær. Mm-hmm. Hann mikið að því. Hann mikið kompakt þar líka. Ertu með einhverju að loka? Já, ég meina að loka spurningu. Já. Þarna, mér langar bara svona alveg í blá, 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 blá lokin og bara þökkum öllum þeim sem eru búin að hlusta. Þú ert aðeins bara að tala að þú varst með pælinga bara frá að varst 22 ára og hvað ætlar að gera í lok fyrilsins. Vorum aðeins að ræða fyrir þátt sko að það þyrfti eiginlega að vera bara eitthvað, þú veist, einhver gaur að knúsa þessa atvinnumenn sem er að fá svona ógeðslega mikið seðil allt í einu og veit ekkert hvað að gera þennan pening. Þú veist, hvernig sér þú þetta fyrir þér? Þú veist, hvernig ert þú að plana þetta þegar þú ert, ef við horfum að kassflóðu bara, þú veist, frábætt kassflóðu 10-15 ár og svo ertu að horfa bara á já, undir eðlilegum kringustæðum, ef þú gerir ekki neitt bara downgrade í kassflóðu. Já, þetta er mjög spurning. Þetta er alltaf eitthvað sem að ég myndi segja að ég sé búin að vera að pæla rosalega mikið í síðustu ár svona 5-6 ár, skilur, maður er eldist maður færi ný áhafamál, maður pælir í öðrum hlutum meðal annars, þú veist fjármál, hlutabréf, fjármálamarka er rekstu fyrirtækja, er eitthvað sem maður svona ég mjög spennt fyrir og hann hef mikið hef gaman að og þetta svolítið vand með farið af því að þú veist þú eignast svo mikið pening á stuttum tíma, 10 ár, 15 ár þú veist, venjulegur starfsferillin alltaf, þú veist, nær 40-50 árum þannig að þú veist mér finnst alltaf góð regla skilur, þú veist, það er svo margar leiðir í þessu skilur, er að segja skilur, ok af því að, ferillin er svona uppsettur skilur, þú veist, ok segjum bara þú veist með 100 miljonar í laun ári þú veist, þú getur ekki hugsað þannig hugsað eins og sért með 25 eitt fjórða því að því að þú ert spilar í 10-15 ár og þú ert að lifa í skilur 50 ár eða þú veist, eftir 30 þú ert að lifa í 40-50 ár af þessum pening skilur ef þú ætlar ekki að fara í einhver aðra vinnu þannig að þú verður að hugsa tekjurnar allt öðruvísi og fjárfesta þeim og láta, þú veist og fá góða ráðgjöf skilur, þú veist, ég er ekki að fara að gefa leikmur ráðgjöf hvað að gera við peningarna skilur, en þú veist þeir þurfa samt góða ráðgjöf og þú veist, oft finnst mér þetta endi bara hjá einhverjum manni, þú veist, frænkunar sem vinnur og skipt eða, þú veist, gjaldkýri á Landsbankanum með eitthvað skilur þú veist, no disrespect en, þú veist, en sá aðli hefur ekki verið þess að taken þú veist, sá aðli hann hefur ekkit verið þeirri stöðu að vera sýsla með svo mikla peninga skilur því að þú veist, ég raunum við út komið með x mikla peninga og að hugsa um pening og að hafa þá og að þeir rúli vel er raunar full vinna út að vera sig skilur sem að fótboltamaður eitt sem sér hefur ekkit reynslu eða þú veist, nei, og hann álíka bara að vera einbyttu sér á fótboltanum já, þú veist, öll distraction við að vera að spila fótbolta eru ekki góð þess vegna eru þú veist, hlutir að eignast meiri pening geta oft skapa bara fleiri vandamála þegar þú veist með kannski fleiri fundi fleiri, þú veist, sæki í þig fleiri möguleikar þú veist, það flækir allt lífi það er bara sama hvort þú vilt samþyggja eða ekki skilur, þú veist, bara komið með kannski búin að fjárfesta hér og fjárfesta þar skilur, þú veist þetta hefur allt áhrif, ég held að þetta sé gott að fyrir þá sem hafa áhuga á því í seinni hlutanum að fara að hugsa það skilur og gera góða fjárfestingar og er reyna að gera góða fjárfestingar og prófa sig áfram hvort sem það er fasteignir eða hlutabréf, skuldabréf eða þú veist startup eða hvað sem er þú veist, að prófa sig áfram í öllu þessu, sjá hvar fíla ég mig, skilur þú veist, og reyna að finna þú veist, að því að endanum er tún alltaf ábyrgur sjálfu fyrir því að þitt kapital reyfi sig, skilur þú veist, að því að annars er það bara standandi sko, þú veist, þannig að þetta er eitthvað sem ég hef eitt miklum tíma og hitti gjarna fólk úr þessum geira og reyna að læra og hérna án þess að segja ég veit eitthvað allt, en þú veist, en ég er svona að reyna að afna vera þess að þekkingu sko. Þetta er eina tvíþætt spurning og hún stingur kannski svolítið í stúf, en bear with me, ef við byrjum á því, hefurðu lifað eftir fjórðungsreglunni, svona nokkurn veginn? Já, þú veist, mikilvægt er bara að lifistandardin verði ekki svona hár að þetta verði eitthvað högg eftir fyrirlinn, skilur þú veist,
þú veist, þegar þú ert í klefan, skilur það er þessir á Porsche, þessir á Benz, þessir á, á Lamborghini, skilur þú veist, gott og vel þú hefur alveg efnaði, skilur þú hefur, að því að þú ert komin ákveðlega að þér er bara alltaf mikið pening til að geta eitt honum á þeim tímapunkti en þú verður einhvern veginn að, að hugsa þetta allt öðruvísi, skilur þú veist ok, þú, þú, þú vorst með einhvern lifikostnað þú vorst með einhvern leikkostnað sem þú getur leikið með og svo restin á bara að vera að fara í fjárfestingar og að vera að setja til hliðar hvort sem það eru fast veist, á þess að ég sé að gefa einhver fjármála tips skilur, veist, hvort sem það eru fast tegnar ekki að byrja að hafa ábyrn á því það eru eða það eru margir miklu menntaðari og hæfari í það en ég en veist, þetta er eitthvað sem leikmenn þurfa að hugsa að því að af hverju ætti einhver 22 ára leikmaður sem er komin verðan að þjána 200 miljonir ári hvaðan ætti hann að vitneskuna í það að hvaðan á að gera þessa peninga Já, þú ert svona að gefa í raun og veru frábæra fjármálaráðgjöf held ég engin spurning og það var ég ekki að vísi hvort það sé í steypu eða, eða hlutabréfum heldur miklu frekar bara pæla að leggja fyrir og pæla ja. Í þessu, nákvæmlega Það er heldur mikilvægast að skilur þú veist, og besta er náttúrulega að læra mistökum annara Og ég held að sé líka mikilvægt sko er að hugsa ekki þannig eins og þú nefnir 200 miljonir ári Ég held að sé rosalega mikilvægt að menn kannski tilingi sér að hugsa ekki heyrðu ég með 200 miljonir ári hvernig geti eitt því heldur frekar að hugsa sko þú veist að því að svo þeir verða að horfa á að það munu koma svart í dagar sem þeir kannski fara bara úr því að vera einhverju geggjul í Evrópu bara aftur í Skandinavi besteldina skilur Já, og þeir að lifa sama gerist, standard það gerist þetta rosalega fljótt og skrifandi fjára samning og höldum okkar bara þess að tölu skilur veist, en svo þú spilar ekki þú veist, þá verður að taka að peika skilur fara eitthvað annað veist, það er ekkit alltaf garantít skilur í þessu skilur og að þá þínir það í dag þínir ekkit og þínir eftir fjögur ár skilur þetta verður bara summara í lok fyrirsins og margir eru bara með mjög háan lifistandard skilur þeir eru bara venjast í og það alltaf mjög erfitt að lækka sig niður á einhverju tímapunktið og hvaðna, já, þú veist þú getur auðvelda lífið eftir, þú veist að versta sem er maður sér fótboltamenn hætta að þeir eru bara að taka sér einhver störf skilur að þeir þurfa þeir skilur En svo er náttúrulega bara allir, margir sem er ekkit kannski komast ekkit á það level að þeir geta verið eitthvað að setja til hliðar að því að, veist, að því að fólk á Íslandi sé bara atvinnumaður peningar þú veist það er atvinnumaður á Norrlöndunum er ekkit allir eitthvað á okkur svaka launum sko, þú veist það bæra saman við, það er bara rosastór miskinningur þú veist þú þarft að komast yfir þetta þú veist að fá þetta stóra múf til að vera því einhverja peninga ef við erum að við deilum með fjórum þú veist að til að vera að leggja eitthvað til hliðar og byggja upp eitthvað eigna sem. Algjörlega. Klárt mál og ég held að þetta séu góð orð til að enda á. Byggja upp eitthvað eigna sem. Já, einmitt. Hérna, neða bara lokum Alfreð, hvað er að mikilvægt í lífinu? Það er að vera ánægður og finna hamingjuna. Hvað sem hún er. Já. Þetta var allir. Takk jæla fyrir kvöldið. Takk fyrir góða kvöldsindrókar. Takk fyrir mig. Og allir sem hlustu, að sjálfsögum, sjáumst að viku liðinni.